Mbuo nyei ziangh maengc ziangh yiem naaiv lungh ndiev, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv zungv mun zuqc nzauh. Weic laaix zuiz-nipv mbuo cingx maaih nangh naaic. Maaih deix jomc jauv za'gengh maaih lamh kaux dorngx. Kungx Ziouv Yesu bun mbuo maengc goiv yienh. Haaix dauh sienx ninh, wuov dauh maiv njien-youh. Weic zuqc Tin-Hungh dorh jienv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo maiv youh nzauh, Ziouv haih goiv benx njien-youh. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maaih nanv zingh kuonx hnyouv zuqc mienh hnoi, zuqc jomc fai ngorc fai zuqc mienh hoic maengc, maiv dungx gamh nziex, Njoux Ziouv haih hingh jiex nzengc. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv haih jiex nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih yietc liuz yiem. ziangh maengc, mbuo maaih Tin-Hungh hnamv. Mbuo maaih naaiv zingh kuonx hnyouv zungv mienh hnoi. Zuqc jomc fai ngorc, fai zuqc mienh hnoi maengc, maiv dungx gamh nziex, Ziouv, Ziouv haih hingh jiex nzengc. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih gaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau, yietc zungv haih jiex nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih yietc liuz yiem. Tov zuqc hiuv mienh muoz oc, haiz aengx longx hnyouv haic, duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, Iu-Mienh dienx taaih, benx zuqc naaiv leiz-baaix muonz muonz. Liuz naaiv bun laav waac laav gorngv waac ziuv deix fin-saeng, ziuv deix mienh muoz oc. Siepv gau lorqc, siepv gau lorqc, siepv gau. Laaix buatc meih nyei m'nqorngv ndutv deix nyei, meih m'nqorngv ndutv haic niaa, meih m'nqorngv ba'laqc hlang haic. Yie mbuo ih hnoi zien-zien nor wuov norm jiu-baang yie mbuo daaih caangh laangh deix lorqc. Liuz wuov norm jiu-baang yie mbuo aengx caangh laangh borqv jienv mingh. Yie mbuo gorngv jiu-baang gorngv oix maaih ndau waac Yesu zuqc seix zipv, houc Yesu zuqc seix zipv. Ih hnoi yiem wuov 24 caux 25, yie mbuo hnamv daaih oix 25 wuov hnoi nor se zoux baac leiz-baaix nor nqa'haav aanx nor, hnangv gorngv zoux bun dingh ga'nyiec nyei mienh dongh ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv deix mienh, hnangv daaih mbenc camv nyungc nyei bun ninh mbuo nyungc laah. Orv, hnangv naaiv nor, za'gengh oc, za'gengh laah, za'gengh oc, daaih cuotv fai? Za'gengh cuotv nyei lorqc ih zanc. Nzaangc daaih mbuox dangh oc. Laengz zingh oc. Orv, laah, za'gengh tov zuiz, ih zanc naaiv cuotv aqv. Ga'jangv seix naaiv cuotv nyei, mv baac meih yietv za'gengh gorngv naaiv ninh za'gengh mv cuotv mi'aqv. Hnangv naaiv meih aengx zorqv nzunc, zorqv yietv nzunc fin-saeng gorngv maah. Ok, laengz zingh oc. Tov zuiz oc, jiez gorn a'jang gorngv gau waac orqc, jiez gorn nyei waac gorngv gau mv haiz nor aengx gorngv nzunc orqc nor. Zorqv yietv oc, zorqv yietv bun taux fin-saeng a'hneiv zipv fin-saeng bieqc taux yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, yiem naaiv mbuo buangh doic yiem leiz-baaix naaiv muonz orqc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 11 hlaax 13, 2022 oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic juangc jienv hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc, ga'kaeqv. Liuz deix caamx mbuo caamx mingh taux cai-doix nyei gapv-jaaix oc. Liuz mbuo aengx borqv jienv njaaux taux, fin-saeng njaaux taux da'cietv, da'cietv naaiv nzunc aqv. Ga'kaeqv jangx mbuo gorngv nyei se hnyangx-dueiv oix dorng aqv. Ziangh hoc siepv gau liuz, lengc jeiv nyei aengx bieqc 12 hlaax nor, mbuo hoqc Yesu cuotv seix zipv haiz gengh. Yie mbuo yiem jiex bung nor haiz juangv jienv mingh nor haiz, haiz jangx gorngv puix ninh nyei ziangh hoc ninh eix leiz naaic aqv. Naaic nor haiz aav lamh taux Yesu cuotv seix zipv haiz orn-lorqc, orn-lorqc haic ga'kaeqv. Yie naaiv dienx taaih mv baac mbuo mbenc jienv nyei laah. Mbuo mbenc jienv mingh gaax haaix hnoi cuotv fai. Yie hnamv daaih benx zuqc ndau wuov 23 wuov muonz lorqc, 23 oc, ndau wuov 12 hlaax 23. Weic zuqc 24, 25 naaic nor yie hnamv daaih ziex norm jiu-baang mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei oc. Weic zuqc ih hnyangx naaic ndau wuov 25 wuov hnoi naaic doix jienv ndau wuov Yesu ceix seix zipv nyei hnoi naaic mbuo gorngv วันคริสต์มาส nor wuov. Hnoi naaic doix jienv leiz-baaix hnoi aqv. Doix jienv leiz-baaix hnoi ninh hnamv daaih ziex norm jiu-baang daaih nungc norm hnoi lorqc, nungc norm hnoi nungc norm muonz nor, mbuo mv oix nzaeng ninh mbuo ziangh hoc oc, bun ninh mbuo mingh jiu-baang, bun ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo jiu-baang mienh muoz la'haaix, juangc jienv jiu-baang houc oc. Jiex daaih wuov mbuo duqv camv hnyangx nyei, mv gaengh za'gengh bungx hnyouv haaix nor. Yesu zuqc seix zipv ih hnyangx nor gunv binc mingh aqv oc. Gunv binc mingh aqv. Mbenc hlo hlo nyei daaih hoc jangx taux yaac mbenc hlo hlo nyei zunh kuv fienx oc, bun lungh ndiev mienh hiuv duqv taux Ziouv Yesu cuotv seix njiec naaiv baamh gen daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaic nor mienh muoz fih hnangv nyei bieqc daaih oc, mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx bun mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic, lengc jeiv nyei dongh maaih hmuangv doic zoux auv zoux nqox nyei mienh horpc zuqc muangx oc, gorqv-kaeqv. Ndau wuov, bun zipv, meih gorngv waac zipv deix fin-saeng ndaangc maah. Fin-saeng gaengh duqv gorngv waac zipv mienh muoz. Nor mbuo bun norm ziangh hoc oc, fin-saeng gorngv deix waac borng mienh muoz ndaangc oc, gorqv-kaeqv, guei hnyouv taux, nor bun fin-saeng, dangv fin-saeng butv qiex daaih fin-saeng biaux bun nor, bun zauh nor bun fin-saeng oc gorngv deix waac borng mienh muoz oc. A'hneiv oc, a'hneiv duqv buangh mbuo mienh muoz doic yiem naaiv. Maaih deix nor haiz kungx caux mbuo jiu tong yiem naaiv Zoom fai yiem naaiv dienx gu'nyuoz hnangv, mv duqv buangh mbuo oc. Haiz gorqv-fiqv gau, mv hiuv duqv gorngv haaix zanc haih duqv maaih qangx za'gengh duqv buangh hmien buangh mueic. Hnamv jienv gorngv laaiv aac taux 12 hlaax nyei cai-doix wuic haih duqv buangh da'yietv camv nyei domh guanh se yiem Janx-Zei Guoqv oc, da'nyeic nzunc domh guanh haih duqv buangh yiem Taiv deic. Mv baac mv hiuv duqv gorngv ndo wuov nyei maaih mbu'ziex doix fai mbu'ziex laanh mienh haih duqv caux mbuo buangh hmien buangh mueic yiem wuov. Mv baac mbenc jienv hnyouv nyei oc, mbenc jienv hnyouv haih duqv buangh dauh baav mienh muoz doic. Laengz zingh oc, mbuo mbenc jienv hnyouv oc, haih duqv buangh doic yiem naaiv siepv-siepv naaiv oc, yiem cai-doix wuic, mv gunv yiem Janx-Zei deic-bung fai yiem Taiv deic oc. Liuz aeqv, aengx 18 wuov hnoi maaih Yesu mbenc Yesu cuotv seix zipv oc, mbuo aengx mingh zunh doz, nyei fin-saeng mingh zunh doz yiem Lim Taan jiu-baang oc. Liuz aeqv, 25 yaac aengx daaih naaiv mungv naan liuz, yiem mungv naan nyei oc, wuov mbuo nyei mienh nyei jiu-baang oc, mbuo oix gapv zunv yiem ndiev maengx mungv mbenc norm Yesu cuotv seix zipv oc. Nyei fin-saeng aengx fih hnangv nyei daaih taux naaiv caux jienv mbuo juangc jienv yiem naaiv oc, hoc Yesu cuotv seix oc, cuotv seix zipv. Ok aac, caux jienv daaih fai? Haiz oix mingh nyei lorqc laah, haiz oix mingh haic, mv baac yie mbuo se lorh daaih doix zuqc norm hnoi aqv. Hnangv nor tov nungx norm ziangh hoc laah, ih nungx norm ziangh hoc box deix waac yiem mbuo mienh yiem se lorh naaiv, mbuo mienh yiem se lorh. Yie mbuo se lorh jiu-baang se yiem haav พุทธมณฑลสาย 2 oc, go dien nyei yiem mv bung nor. Mv baac se gorngv ih hnamv daaih mv bung maaih mienh camv nyei, se gorngv duqv haiz dienx taaih naaiv, duqv muangx haiz nor se yie mbuo a'hneiv zipv dongh ndau wuov 25 wuov hnoi oc. 25 wuov hnoi naaiv yie mbuo lungh ndorm zoux leiz-baaix mv baac nqa'haav aanx naaiv se zoux hnangv gorngv Yesu cuotv seix zipv houc bun ga'nyiec nyei mienh mv gaengh sienx nyei bun ninh mbuo bieqc daaih. Naaiv yie mbuo mbenc jienv gorngv nziex maaih 100 taux 150 laanh mienh bieqc mv bei nor. Yie mbuo hnangv nor cingv mienh pien caux jienv janx aqv, ninh mbuo mv gaengh sienx yiem deix duqv luonh zuonv nyei dorngx camv nyei. Se gorngv mienh muoz oc, mienh muoz haiz yie naaiv se lorh nor, oix bieqc mingh caux jienv oc, fu-sux Ziouv fai bieqc mingh caux jienv ndau wuov heuc Yesu zuqc seix zipv yiem mbuo mienh nyei jiu-baang nor, a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv. Gunv binc caux yie jiu tong fai oc, caux yie mbuo jiu-baang doic jiu tong yietc duqv nyei. Ok, hnangv nor laengz zingh oc. Nor mienh muoz yiem se lorh nyei oc, fatv fatv nyei lorz qangx oc, mingh buangh mbuo Iu-Mienh oc, yiem wuov mbenc hoc Yesu cuotv seix zipv yiem wuov liuz mbuo duqv buangh Iu-Mienh doic oc, hnangv naaic nor. Ok, nor ga'kengv nor norm ziangh hoc mbuo buangh longc diqv dien ziangh hoc buangh dangh mienh muoz oc. Laah, lengc jeiv naaiv laengz zingh dongh cingx daaih mienh qiex cuotv mbuo mbuox deix lorqc. Yie buatc maaih ziex dauh mbuox za'gengh laengz zingh haic, dongh mbuo za'gengh maaih haaix nyungc sic cuotv fai maaih haaix nyungc la'nyauv fai mbuo tengx benx yie mbuo monitor oc, benx yie mbuo muangx mbuox yie mbuo nzunc baav naaic yie mv baac nduqc dauh hnangv naaic, mv daaih mv nzangc nziepv mienh, mbuo mongh longh longh nyei oc. mbenc nyei ziangh hoc nor cuotv nyei, mv baac za'gengh yietv tuix cuotv, ninh maiv cuotv nyei, hnangv nor yaac maaih nyei oc. Se hnangv nor laengz zingh ndau wuov dorc Liuz Lakv oc, dorc Liuz Lakv yaac mbuox ndau wuov Cong Puv Nutv yaac mbuox, aengx maaih caux camv dauh nyei yaac mbuox. Se laengz zingh dongh ndau wuov haaix gorngv maiv haih qiex nor mbuox yie mbuo hiuv duqv buangh zaah maah. Se laengz zingh oc. Laengz zingh camv. Laanh mangc gaax maaih haaix dauh fai mangc gaax. Laengz zingh oc, dongh mbuo duqv mbuox nyei mienh liuz fih hnangv nyei a'hneiv nyei zipv mbuo mienh muoz oc, bieqc naaiv buangh doic yiem orqc naaiv Bienh Zanh Nernh oc, dangx muic naaiv, dangx muic naaiv yaac duqv zatv mbu'ndongx nyei daaih bun yie mbuo zoux hnyouv qaqv. Laengz zingh oc, Tiou Pietv oc, Liuz Jaaux, Huangc Men, Naa Ninh Dorh orqc yiem ฝรั่งเศส orqc, Maiv Mungv Ndaah yiem Sakc Ngaam กลุ่มหนึ่ง orqc, dongh yie jangx dorngx nor a'hneiv zipv oc, Jaaux Cong oc, ชมพูนุช สวัสดีค่ะ nor orqc, laengz zingh mbuox gorngv wuov maiv haiz nyei qiex orqc, hnangv naaic nor gauh kaeqv nqemh yie gorngv waac camv nor guon jienv bun yie gorngv maiv nangc haiz nyei qiex. Oc, laengz zingh oc, laengz zingh dauh dauh duqv jiu tong daaih mbuox. Gauh kaeqv ninh buatc deix dauh. Yie buatc wuov dauh ndau wuov Manv Seng Muoz oc, yiem ลำปาง wuov, Manv Seng แซ่พาด, ninh naaiv zanc-zanc gan jienv muangx mbuo lorqc. Laengz zingh wuov dauh muoz, ninh za'gengh hnamv Ziouv nyei mienh. Ninh caux wuov dauh Zioux Mengh Linh oc, yiem Janx-Zei Deic-Bung. Yaac laengz zingh oc, da'mbaiv fin-saeng aac, da'mbaiv fin-saeng oc, gengh caux jienv yie naaiv za'gengh laengz zingh haic. Caux wuov dauh Sux Heuc Muotc, ninh mbuo oc, ninh mbuo mbuox duqv doqc haic oc, ninh zuqc lui-baeqc wuov souv jienv maiv. Caux wuov dauh Zoih Linh oc, Zoih Linh. Mv zeiz ninh mbuo mbuox duqv doqc, gorqv-kaeqv maiv haih doqc. Yie maiv haih doqc nor, yie haiz aqc duqv nor lorqc. Dieh dauh norm aqc lorqc, laaix yie ganh aqc yie ganh. Aengx caux wuov dauh Jiem Li oc, benx nyei mienh muoz mv bei lorqc, yiem Meiv Guoqv. Meih nyei mbuox yie naaiv se heuc Jiem, Jiem Li oc, Jiem. Maaih camv dauh nyei, ndau wuov Feix Fin Dorh oc, Feix Fin Saeqv Sin yiem บางมะนาว wuov. Ninh zanc-zanc bungx biangh daaih bun naaiv laai camv haic oc, wuov dauh naaiv. Ninh za'gengh jienh nyei. Laengz zingh oc. Laengz zingh camv, laengz zingh camv. Ok. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc, maaih oc, Nutv Ci Ndaa, Nutv Ci Di oc, Zoih Wuonh yaac duqv yiem naaiv dangx daqv nor oc, hnangv naaic nor yaac duqv bieqc naaiv daaih maaih camv dauh nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv fiev nzaangc yaac zeiz oc, Maeqv Meix oc, yaac duqv jiu tong bieqc daaih, mbuo laengz zingh haic oc. Cien Puv Nutv heuc daaih deix Korng Laan oc, Korng Laan a'hneiv nyei zipv nor. Hnangv naaic nor oc, fih hnangv nyei buangh. Hnangv naaic nor ih hnangv ih muonz yaac a'hneiv nyei oc, wuov maaih Jiex La'v Pon se ong gorn Christian Iu-Mienh yiem naaiv mungv naaiv deix oc, ih muonz yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic mangc naaiv. Zorqv yie oc, zorqv yie bun taux oc, Jiex La'v Pon fin-saeng oc. Yie buatc fin-saeng ninh naaic gorngv, ninh gorngv, ตกลงมาช่วยจิ๊บได้ใช่ไหมครับ? Ninh naaic meih saah? Ninh naaic gaax meih haih mingh tengx ninh mbuo jiu-baang fai? Zeiz nyei oc, hnangv naaiv nor, fin-saeng wuov, mungv naaiv nyei oc, ong gorn Christian Iu-Mienh ninh mbuo yaac oc tov gorngv, se gorngv วันเสาร์ oc, wuov muonz gorngv fin-saeng mbuo haih mingh duqv nor, fin-saeng aengx zuqc aengx mbenc norm doz yiem วันเสาร์ wuov muonz liuz, nqa'haav วันอาทิตย์ wuov ndorm caux jienv. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor, fin-saeng nor dangv hnangv haaix yie caux yietc sin fin-saeng jiu tong liuz yie dau mingh oc, gorngv fin-saeng mbuo liuz aeqv, hnangv naaic nor dangv nqa'haav maanc dau liuz kaav yiem naaiv lauh deix mv duqv hopv กาแฟ oc. Ih hnoi aengx da'nqaang daaih oc, ลาเต้กาแฟ oc, hnangv naaic nor. Ih zanc ninh gorngv ninh yiem รถทัวร์ daaih saah? Yiem jienv รถทัวร์ Ninh gengh jienv domh cie. Ov, ninh dorh ninh fu'jueiv njiec daaih naaiv se lorh daaih lorz morz lorqc. Ninh fu'jueiv daaih nor laaix dangh meih jangx jienv tengx daux gaux weic deix ninh nyei sieqv, ninh nyei sieqv haaix jangx benx zuqc mba'nziu baengc nor, benx zuqc mba'nziu baengc nor, bun hnoi ninh heuc mbuo daux gaux wuov. Naaiv aengx taux yietc nzunc dongh ninh aengx dorh ninh fu'jueiv daaih buangh ndau wuov ndie-sai nor, tengx jienv daux gaux oc. Laengz zingh oc, laaix deix aac, ndau wuov meih haaix nor daaih yie mbuo jangx taux meih. Zungv buatc meih mv lauh, lauh deix mv daaih mangc yie mbuo aqv. Hnangv naaiv nor, tov orn hnyouv oc, laaix deix กาแฟ aac, Tin-Hungh tipv qaqv meih oc. Hnangv naaiv nor, mv gunv gu'nguaaz fu'jueiv oc maaih baengc fai mba'nziu nyei baengc mv baac mv dungx namx hnyouv oc, oc bun meih maaih hnyouv qaqv oc. Hnangv naaiv nor, maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh yaac tov Tin-Hungh ganh tengx oc. Hnangv naaiv nor, tengx zorc meih nyei gu'nguaaz yaac bun jiex morz haih lorz duqv za'eix oc, haih zorc duqv maaih norm hnoi meih nyei gu'nguaaz haih longx daaih oc. Nor mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh, kaux Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz aeqv, nor jiu tong deix gauh kaeqv, nor jiu tong deix ndongc naaiv oc. Liuz aeqv, dangh mbuo oix gauh kaeqv laengz jeiv nyei ndaangc oix bun Nyutc Sinx fin-saeng daux gaux mbuo oix mangc yietc norm video. Mv hiuv duqv gorngv fin-saeng, yietc sic fin-saeng hiuv naaiv norm fienx nyei fai, dongh jiex daaih mbuo mingh wuov orqc, Nqaanh Mbong mingh mangc orqc, Zingh Fei fin-saeng mbuo norm jiu-baang liuz, yietc sic fin-saeng orqc, wuov Dorn Ciang caux ninh m'sieqv dorn heuc Manv Fuqv wuov, ninh mbuo daaih tengx jienv mbenc lai-hnaangx orqc, bun mbuo duqv nyanc duqv hopv liuz, jiex daaih naaiv dauh dorc orqc, naaiv dauh muoc orqc, Manv Fuqv naaiv ninh butv mungh ngaengc ndie yaac jiex daaih nor, ninh yaac zorc mv longx daaih mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv orqc. Hnangv naaic nor gengh korv-lienh haic. Jiex daaih naaiv leiz-baaix yietv naaiv orqc, leiz-baaix yietv, วันจันทร์ leiz-baaix yietv jiex daaih naaiv ninh ndortv maengc liuz aqv, ninh mbuo liuc leiz ziangx ninh nyei yinh zong lo haaix. Hnangv nor tov daux gaux weic naaiv dauh orqc, ninh nyei m'jangc dorn heuc Dorn Ciang, maaih i dauh fu'jueiv orqc. Hnangv naaic nor gengh aav dangh mbuo bungx norm video naaic wuov hnoi deix mbuo mingh mangc ninh se longx-longx deix deix nyei orqc, yaac duqv caux jienv daaih zoux leiz-baaix nor gengh mbuo caux jienv orqc, ninh mbuo nyei biauv zong mienh gengh nzauh korv-lienh ninh mbuo orqc. Mv baac mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh gunv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo leih nqoi, mv baac mbuo aengx duqv buangh yiem wuov tin-dorngh mbuo nyei lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nyei orqc. Hnangv naaic nor, nor ga'kengx nor mbuo naaiv ndau wuov ninh fungx deix, ninh fungx deix ninh nyei m'sieqv dorn nyei fangx daaih yie buatc mangc deix gengh haiz korv-lienh nqoi orqc. Dongh ndau wuov, dongh tauv qiex mv nangc cuotv ziangh hoc wuov, ninh zorqv ndau wuov, zorqv ga'naaiv dapv jienv za'baengx njiec taux ndiev pien mingh tauv qiex wuov, za'gengh buatc kouv nyei, yaac buatc ninh nyei ndau wuov Dorn Ciang, dorn hiuv nor, Dorn Ciang haic. Ninh laah ninh janx dorn heuc Dorn Ciang, Dorn Ciang. Ninh yaac gorngv waac daaih yaac haiz ninh nyei qiex naaic gengh se nyiemv jienv gorngv orqc, haiz korv-lienh gorngv ninh mbuo orqc. Tov Tin-Hungh tipv qaqv meih oc, tov Tin-Hungh tipv qaqv meih haih lamz duqv jiex mv deix nyei qangx orqc. Tov Tin-Hungh tipv qaqv meih. Yie hnamv daaih jiu-baang mv baac bun heuc qaqv ninh mbuo camv nyei lorqc. Jiu-baang deix jienv orn hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih jiex duqv deix qangx. Hnangv nor laah mbuo mangc video ndaangc fai? Ok, nor mbuo mangc video ok. Norm video nor mbuo se mangc gaax oc. Norm video dongh wuov aav laai nqaapv daaih yiem ninh mbuo jiu-baang. Aav laai gorngv jienv gorngv dorh cuotv dienx taaih oc, nor mv baac taux ih zanc gaengh duqv cuotv, ih zanc ih hnoi gauh duqv cuotv hnangv. Hnangv nor mbuo mingh mangc oc. Ih hnoi duqv cuotv naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi Tin-Hungh dorh jauv yie caux jienv Nyutc Sinx fin-saeng, caux jienv Yauh Jiepv Gorx, caux jienv Aav Dorc daaih caux naaiv Suonx Yaa jiu-baang daaih taux naaiv Cengx Fei fin-saeng naaiv orqc, da'naaiv caux jienv ninh mbuo zoux leiz-baaix liuz, yiem naaiv yaac maaih jiu-baang doic camv nyei. Hnangv nor nor ih hnoi yie oix ziux deix ninh mbuo daaih liuz mingh bungx cuotv dienx taaih oc. Ninh mbuo zanc-zanc mangc dienx taaih nyei, mv baac ninh mbuo mv duqv cuotv dienx taaih. Ih hnoi daaih taux naaiv oix ziux deix ninh mbuo hitv deix dorh mingh bungx cuotv yiem wuov dienx taaih. Hnangv nor tov mangc gaax oc, tov mangc gaax buoz. Haaix dauh duqv muangx dienx taaih nyei mienh sung buoz mangc gaax oc. Haaix dauh duqv muangx Facebook dienx taaih wuov oc, sung buoz mangc gaax. O, maaih camv nyei, haiz sung jienv buoz mangc gaax oc. Ziux, sung jienv buoz nor yie baeng mingh mangc hmien fatv deix hitv deix nor ziouc buatc meih mbuo hmien aqv. O, maaih camv dauh nyei, maaih camv dauh nyei orqc. Yiem naaiv duqv mangc dienx taaih, hitv deix nor buatc mbuo cuotv dienx taaih oc. Ok, orqc, hnangv naaic nor laengz zingh camv. Hnangv nor laengz zingh camv oc, laengz zingh wuov mbuo yietc zungv naaiv Suonx Yaa jiu-baang orqc doic, dongh mbenc lai-hnaangx zipv yie mbuo orqc liuz yaac a'hneiv nyei ih muonz duqv daaih caux jienv mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix. Hnangv nor hitv deix yie oix dorh mbuo mingh bungx cuotv yiem dienx taaih oc. Cengx Fei fin-saeng aac, gorngv deix dien waac oc. Ndau wuov dor ziec Ziouv Tin-Hungh duqv buangh naaiv Wuonh Ceng fin-saeng, duqv buangh Nyutc Sinx fin-saeng mbuo yietc zungv, ninh mbuo yaac buangh ziangh hoc daaih taux naaiv buangh yie mbuo. Ndau wuov laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih muonz duqv buangh doic yiem naaiv. Ndau wuov juangc jienv jiu tong, juangc jienv orn hnyouv, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. O, hnangv naaic nor, duqv buangh jiu-baang doic hnangv nor nor se gorngv deix naaiv oc. Hnangv nor nor hitv deix mbuo duqv cuotv dienx taaih aqv oc. Hnangv naaic nor, ok, bye bye dangh oc. Bye bye dangh oc. Hnangv naaic nor, ok, Tin-Hungh ceix fuqv oc. O laah, laengz zingh Tin-Hungh orqc, duqv maiv norm video daaih taux ziangh hoc horpc haic, duqv bungx daaih buatc dauh sieqv nyei orqc, buatc dauh muoc nyei, dongh ninh zuqc jienv lui-bei yiem deix nqa'haav maengx wuov. Yie buatc fu'jueiv faix, fu'jueiv faix camv nyei hnangv daaih, mv baac maaih i dauh nduqc fu'jueiv nyei naaic mv bei lorqc, mbuo mv hiuv hnangv. Tov Tin-Hungh tipv qaqv oc, tov Tin-Hungh tipv qaqv mbuo. Zeiz nyei, gengh haiz caux jienv ninh mbuo mun hnyouv yaac korv-lienh haic orqc. Hnangv naaic nor jiex daaih mv deix camv nor haiz gorngv yiem naaic bung nor butv naaiv deix mungh ngaengc baengc camv nyei. Hnangv jiex daaih wuov orqc, ceng fei fin-saeng ninh butv mungh ngaengc baengc mv baac orqc mingh ninh mbuo oix zuqc mingh baqv ndie, heuc ndiux ndie nor, ndiux ndie zoux gau, ndiux lauh nyei orqc, ceng fei fin-saeng duqv longx. Mv baac dauh orqc Manv Fuqv orqc ninh butv yaac ndiux gau ndie ziang naaic orqc, ninh ndiux mv longx liuz wuom njiec ninh piom nor orqc, liuz jiex mor zuqc baqv njiec piom mingh sorqv deix wuom nor liuz baqv njiec mingh ziang naaic, mv haih aengx nzang daaih nor. Hnangv nor nor juix norm ziangh hoc orqc bun fin-saeng, tov fin-saeng daux gaux weic oc, ninh nyei m'jangc dorn orqc, Dorn Ciang caux jienv i dauh fu'jueiv caux jienv ninh nyei muoz-doic orqc, hnamv daaih Manv Fuqv nyei die maa orqc, muoz-doic cien-ceqv hnamv daaih ninh gengh haiz nzauh nyei yaac jangx taux nor tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv orqc. Hnangv naaiv nor. A'hneiv nyei mbuo juangc jienv daux gaux weic ninh mbuo laih yie jangx duqv nyei. Ndau wuov camv hnyangx haic aqv, mbuo mingh mangc jiu-baang yiem wuov ndiev Gon Porn oc. Ndau wuov Manv Fuqv se zinh ndaangc ninh yiem, yie hnamv daaih ninh yiem ndau wuov nyei, yiem wuov ndiev Sainyabuli fai ninh yiem wuov ndiev Gon Porn wuov douc dorngx liuz aqv. Nqa'haav ninh nyei m'jangc dorn, Dorn Ciang mingh lorz buatc ninh liuz, dorh ninh daaih zoux auv, daaih yiem naaic ndau wuov สวนยาง. Ninh benx yietc dauh gorngv waac suonc nyei, yaac maaih ziepc zuoqv hnyouv haic, yaac gengh maaih ndau wuov zuoqc mienh muoz, maaih hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh daaih caux mbuo njaaux, daaih doic mbuo, yaac longc ziangh hoc caux yie mbuo i hmuangv gorngv waac. Ninh saauv taux wuov zanc mbuo jiex jauv mingh buangh ninh mbuo wuov, buatc ninh gengh benx yietc dauh wuonv hnyouv yiem sienx fim. Yie mbuo yietv haiz fienx taux ninh butv nyei baengc, haiz hnyouv mun haic, laaic gorngv haih duqv zorc longx mv baac setv mueiz daaih se maiv haih maaih maengc cuotv. Mbuo hnamv jienv gorngv nqa'haav hingv mbuo haih duqv buangh wuov dauh muoc yiem wuov tin-dorngh. Gengh buatc ninh nyei eix leiz nzueic gau. Wuov dauh ndau wuov muoc, Manv Fuqv muoc nyei eix leiz nzueic gau. Ndau wuov yie sienx gorngv ninh nyei m'jangc dorn gengh nzauh kouv caux jienv ninh nyei fu'jueiv oc. Norm qangx nor ninh mbuo nzauh nyei jauv nor mbuo daaih maiv lamh dorngx beiv nyungc, beiv taux mbuo dauh yaac fih hnangv nyei. Ndau wuov se gorngv mienh muoz-doic haiz nor, tov juix yie mbuo dauh jangx taux nyei waac bun taux naaiv Dorn Ciang caux jienv สวนยาง jiu-baang, hiuv duqv gorngv jiu-baang doic yaac fih hnangv nyei caux jienv mun hnyouv, caux jienv ndorn hnyouv. Sienx gorngv ndau wuov maaih ziex dauh zungv tengx jienv liuc leiz dorh mingh ndie-sai biauv, yaac ndau wuov nyei zorc gau mv longx nzuonx daaih. Ih zanc buatc ninh mbuo fu'jueiv mv maaih maa, ganh dauh fu'jueiv maaih maa, mv deix i dauh fu'jueiv mv maaih maa. Liuz aeqv, Dorn Ciang yaac benx ndau wuov nqox guaav mi'aqv. Mv gunv hnangv haaix nor mv baac mbuo haih guaav yiem baamh gen, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo mv guaav. Tov bun Dorn Ciang duqv hiuv gorngv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo haaix dauh nzuonx ndaangc, nzuonx seix ndaangc hnangv, mbuo nqa'haav aengx mbenc jienv mingh duqv buangh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh yiem Matv^taai Ging-Sou ninh nyei waac orn hnyouv mbuo haaix dauh buangh zuqc mba'nziu yuqc nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yiem fatv mbuo. Dongh wuov hnyouv ngaengc nyei ziangh hoc nor, Tin-Hungh maiv haih yiem fatv mbuo, mv baac dongh mbuo buangh zuqc mba'nziu yuqc nyei ziangh hoc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yiem nitv fatv nyei mbuo benx mbuo nyei doic. Hnangv naaic se tov juix deix waac bun taux Dorn Ciang youz caux jienv naaiv สวนยาง jiu-baang oc. Laengz zingh haic mbuo jiu-baang doic tengx jienv liuc leiz ninh nyei sei, liuc leiz ninh nyei yinh, duqv ei jienv Ging-Sou yietc nyeic fungx ninh nyei sei, taaih ninh nyei sei njiec ndau, liuz aeqv, bun ninh nyei lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Liuz yaac orn hnyouv ninh nyei fu'jueiv orqc, mbuo haih benx Tin-Hungh nyei buoz, haih benx Tin-Hungh nyei m'zing, Tin-Hungh nyei m'normh yiem naaic สวนยาง, bun taux naaiv Dorn Ciang caux i dauh fu'jueiv, mbuo haih hinc hnamv bun ninh mbuo, haih orn hnyouv ninh mbuo, yiem ninh mbuo ndoqc, yiem ninh mbuo kouv nyei qangx. Naaiv laengz zingh jiu-baang mienh muoz doic tengx jienv dienx taaih, tengx jienv jiex norm guanh, ndau wuov juix hnamv, juix Tin-Hungh nyei hnamv njiec. Yie mbuo yiem go daaih buoz-zaux njiec mv taux aqv, mv haih ndau wuov mingh taux tengx haaix nyungc, mv baac meih mbuo jiu-baang sienx gorngv gengh benx longx haic nyei jiu-baang ceng fei. Fin-saeng yaac benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh, maaih wuonv hnyouv yiem sienx fim, yaac maaih suonc hnyouv, maaih noic dorh jiu-baang longx haic. Hnangv nor mbuo sienx gorngv ninh mbuo maaih fin-saeng, yaac maaih jiu-baang mienh dongh hnamv mienh, korv-lienh mienh, tengx jienv liuc leiz norm gong-bou se duqv diuc hnyouv yiem naaiv. Hnangv nor mbuo oix gapv hnyouv daux gaux weic ninh mbuo. Aengx maaih haaix dauh fai kungx naaiv dorn ciang mbuo hmuangv doic hnangv orqc? Maaih ndau wuov La'deiv nyei sieqv, jangx dongh gorngv liuz mv baac ga'fei La'deiv. Ok, La'deiv nyei sieqv. Ok. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, dongh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, bieqc hnyouv yie mbuo, yaac maiv leih go yie mbuo. Haaix zanc yie mbuo kouv, haaix zanc yie mbuo nzauh, haaix zanc yie mbuo jomc za'eix, haaix zanc yie mbuo buangh zuqc ndiangx-ndopv douz buov zaux-ndiev nyei ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh, meih yaac haiz, meih yaac buatc, meih yaac korv-lienh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv haiz fienx taux dorn ciang nyei sieqv dorn, Manv Fuqv, yietc dauh gengh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, yaac zipv kaeqv, yaac longc hnyouv longc noic ziux goux ninh nyei hmuangv doic, benx yietc dauh kuv maa, ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn bun ninh nyei m'jangc dorn. Ninh buangh zuqc gaeng ngaatc, buangh zuqc mungh nyaih ngaatc nyei baengc zoux bun ninh oix zuqc ndortv maengc, maiv haih duqv maaih maengc ziangh yiem norm baamh gen. Mv baac yie mbuo sienx gorngv maiv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc, Tin-Hungh haih tiuv, Tin-Hungh haih jaa, Tin-Hungh haih zorc yie mbuo ngau nyei jauv zaqc daaih, haih bun norm qangx mienh muoz doic buatc taux hinc hnamv bun taux dorn ciang caux ninh nyei fu'jueiv, yiem Ziouv Tin-Hungh haih longc ninh mbuo sung cuotv nyei buoz, nzuih haih gorngv cuotv nyei waac, orn ninh mbuo nyei hnyouv caux buoz-zaux haih dengv gong yiem naaiv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yietc dauh kuh hnamv haic nyei muoz-doic duqv leih yie mbuo yiem norm baamh gen mingh caux Ziouv yiem wuov mi'aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei korv-lienh hnyouv, bun Ziouv hnamv mienh nyei buoz njiec taux dorn ciang caux jienv ninh nyei fu'jueiv oc, bun ninh mbuo yiem norm qangx haih duqv haiz Ziouv nyei qiex, haih duqv bieqc hnyouv gorngv Ziouv Tin-Hungh yiem fatv ninh mbuo nyei. Yie mbuo baamh mienh yiem norm seix zaangc se daaih jiex jauv hnangv. Yie mbuo yiem duqv mbu'ziex hnoi mbu'ziex hnyangx yaac benx yie mbuo jiex jauv nyei mienh. Yie mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx se tin-dorngh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv jiu-baang doic haih maaih noic yaac njiec qaqv cuotv za'eix tengx jienv ninh mbuo hmuangv doic liuc leiz yietc zungv qiemx zuqc nyei gong-bou oc. Yie mbuo mv gunv buangh nyei ndongc haaix kouv, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu bieqc hnyouv, Ziouv Yesu ganh zorc dongh hnyouv mun, hnyouv nzauh caux mba'nziu yuqc nyei qangx oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh. Jiex daaih yie mbuo aengx jangx taux Laav Deiv Youz nyei sieqv, ninh maaih nyei baengc, maaih nyei mba'nziu nyei baengc yiem ninh nyei buonv-sin, dongh oix zuqc mingh buangh ndie-sai maac nyei. Ih zanc ninh mbuo i sieqv diex yaac yiem jienv domh cie njiec mungv mingh buangh ndie-sai. Ziouc Zaangc Diex Tin-Hungh yuonx jauv dorh jauv ninh mbuo oc. Mingh taux buangh ndie-sai yaac bun ndie-sai maaih guai qauv, haih zaah duqv cuotv dorh sieqv nyei baengc, yaac haih longc longx nyei ndie, horpc nyei za'eix zorc m'dauh sieqv haih duqv longx henv daaih. Ziouv Tin-Hungh ganh bun yie mbuo baamh mienh duqv zipv ziex nyungc cong-mengh yiem meih daaih, haih longc weic ceix yie mbuo ganh, yaac longc weic tengx yie mbuo baamh mienh. Laengz zingh haic Zaangc Diex oc. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo oix borqv jienv hoqc taux cai-doix nyei gapv-jaaix. Yie mbuo oix mangc taux da'luoqc caux da'cietv i kang leiz fai yietc nyeic dongh yie mbuo horpc zuqc ging hnyouv yiem dingc gapv-jaaix yiem cai-doix nyei jauv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh longc gorqv-kaeqv caux laai caux yie benx Ziouv nyei jaa-sic, benx Ziouv nyei bou, taan nyei gorngv nyei waac haih bun mienh muoz-doic bieqc hnyouv, yaac bun ninh mbuo haih zipv duqv benx longx nyei za'eix longc ceix ganh, aengx longc ceix ganh dauh oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, Jouh meih benx yie mbuo fin-saeng dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, hnangv nor nor mbuo aengx daaih borqv jienv mangc taux dongh mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei 10 kang fai ndau wuov 10 diuh gapv-jaaix nyei leiz bun taux cai-doix weic zuqc mbuo corc yiem jienv naaiv benx da'nyeic zaang sou, dongh yie fiev daaih wuov gorngv taux cai-doix nyei gapv-jaaix. Bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo mangc taux da'juov, da'10 diuh leiz liuz nor, mbuo haih ziangx cai-doix nyei gapv-jaaix. Nor mbuo ih muonz mbuo aengx daaih juangc jienv borqv jienv mangc mingh. Mbuo duqv mangc taux da'yietv mingh taux da'luoqc, ndau wuov diuh gapv-jaaix nyei leiz. Liuz ih muonz fai ih ndorm yiem Meiv Guoqv deic-bung, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz-doic, dongh wuov yiem Meiv Guoqv nyei yaac duqv jiez sin nziouv nyei, caux jienv daaih orn hnyouv yaac juix waac daaih bun yaac daux gaux weic yie mbuo. Dongh yiem Taiv-Guoqv, Laauv-Guoqv caux Janx-Zei Guoqv wuov deix se benx lungh muonz zanc, hiuv duqv mienh muoz-doic kouv, zoux gong kouv, meih mbuo horpc zuqc bueix hitv kuonx mv baac aengx duqv siev jienv ziangh hoc daaih caux jienv yie mbuo juangc jienv taan Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei za'eix dongh duqv juix njiec bun mbuo yiem Ging-Sou. Yie se zorqv deix Ging-Sou nyei waac daaih caeqv daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux mv deix jauv-louc hnangv. Hnangv nor mbuo mangc nyei jauv se gorngv taux ging hnyouv caux jienv sin liuz jiex mingh da'betv diuh leiz fai gapv-jaaix nyei leiz se tengx mbuo bieqc hnyouv taux mueic jieqv nyei jauv yiem cai-doix dingc gapv-jaaix nyei jauv-louc. Hnangv naaic mbuo mangc taux ging hnyouv caux jienv sin. Ging hnyouv caux jienv sin se maaih eix leiz longx haic yaac longc jienv. Se gorngv mbuo kungx ging hnyouv hnangv, mbuo mv jienv sin, ninh ndau wuov yaac tengx mv duqv. Ndau wuov nyei mbuo oix zuqc ging hnyouv liuz aeqv, mbuo zuqc benx jienv sin liuc leiz camv nyungc bun taux mbuo hmuangv doic. Hnangv naaic ging hnyouv caux jienv sin se hnangv zaaix jieqv buoz caux mbiaauc jieqv buoz nor, oix zuqc benx cuotv daaih juangc jienv. Kungx ndau wuov nyei jienv sin ganh hnangv mbuo yaac mv ging hnyouv nor, maaih eix leiz taux gorngv meih la'guaih jiex naaiv zoux wuov nyungc zoux wuov nyungc hnangv jienh nyei mienh mv baac meih mv bieqc hnyouv taux longc jienv nyei dorngx. Liuz ging hnyouv tengx mbuo zaah taux longc jienv nyei dorngx, jienv sin benx qaqv dorh mbuo zoux cuotv daaih, bun ninh haih ziangx wuov nyungc. Hnangv zaaix jieqv buoz ganh hnangv mbaix yaac mv mbui, mbiaauc jieqv buoz ganh hnangv mingh mbaix yaac mv mbui. Se gorngv oix mbaix buoz mbui, oix zuqc i jieqv buoz juangc jienv, zaaix jieqv buoz ganh yaac maiv henv, maiv haih zoux gong, maiv dunh yunh. Mbiaauc jieqv buoz ganh yaac maiv henv, zoux gong maiv dunh yunh. Lengc jeiv nyei bouh ga'naaiv hniev nor, zungv qiemx zuqc i jieqv buoz. Naaiv ninh maaih norm eix leiz. Ging hnyouv se benx hnangv, beiv hnangv m'zing caux normh laic nyei mienh. Beiv hnangv ndo wuov m'zing laic, maaih eix leiz taux gorngv mbuo haih buatc, buatc haaix nyungc, buatc hmuangv doic longc jienv nyei dorngx, buatc cai-doix longc jienv nyei dorngx. Mv zeiz kungx mangc taux mbuo ganh, mv baac mbuo haih buatc, haih samx mangc mbuo nyei m'sieqv dorn, samx mangc mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo nyei nqox, ninh mau nyei dorngx yiem haaix, ninh qiemx zuqc haaix nyungc, haaix nyungc ninh qiemx zuqc gauh camv jiex. Ndo wuov m'zing oix zuqc haih samx duqv buatc, liuz wuov normh oix zuqc muangx duqv haiz. Maaih dauh baav mienh ninh hnangv ninh nyei normh mv za'gengh ndung, mv baac ninh maiv longc hnyouv muangx nor, mv gunv ninh nyei cai-doix gorngv ndo wuov cuotv longc jienv nyei jauv ninh yaac maiv haiz benx. Maaih deix nor kungx haiz qiex hnangv, maiv haiz waac-norm. Gauh camv norm m'jangc dorn, Naaiv se benx cuotv bun taux dongh wuov i hmuangv auv benx gorngv waac camv nyei mienh. Liuz aeqv, nqox benx waac zoqc yiem haaix naaic ninh yiem dingc nyei, benx cu-cu nyei mienh, benx suonc nyei mienh, ninh maiv nangc gorngv waac camv. Liuz nor, m'sieqv dorn ninh benx taan hnyouv gorngv cuotv nyei mienh. Liuz aeqv, se gorngv mbuo maiv za'gengh baeng hnyouv muangx nor, ziex nzunc m'sieqv dorn naaic ninh gorngv cuotv nyei waac naaic, mbuo kungx haiz qiex, haiz qiex laeqv-laeqv fai, haiz qiex bieiv-bieiv nyei fai, haiz qiex ndo wuov aengv cuotv daaih hnangv mbuo waac-norm gu'nyuoz waac-nyouz naaic, mbuo za'naaic mv bieqc hnyouv. Liuz aeqv, aav dangh mbuo zoux nyei naaic maiv zuqc, zoux nyei mv zuqc, zoux daaih dorngc fai maiv doix hnyouv liuz aeqv, zoux bun ninh gauh qiex jiez. Hnangv nor se jienv sin, ging hnyouv caux jienv sin se benx beiv taux m'zing laic, haih mangc duqv go, haih mangc duqv zien, haih bieqc hnyouv. Liuz aeqv, m'normh haih muangx duqv haiz mbuo i hmuangv gu'nyuoz naaic, meih haih muangx duqv haiz yie nyei qiemx zuqc nyei dorngx, yie yaac haih muangx duqv haiz meih qiemx zuqc nyei dorngx. Leiz se gorngv mbuo za'gengh longc hnyouv muangx nor, i hmuangv naaic meih yietv zueiz nitv fatv yie, yie zueiz nitv fatv meih nor, maaih deix naaic mbuo nyei cai-doix nyei mba'nziu dongz seix dongz sienc naaic mbuo zungv aav lamh deix haiz aqv nyungc. Ninh oix zuqc longc normh muangx naaic hnangv nor, mbuo cai-doix nyei mba'nziu dongz seix dongz sienc naaic mbuo hnangv jaax zungv haih haiz deix nor nyungc. Benx normh laic nyei mienh se hnangv naaic. Eix leiz se haaix zanc mbuo nyei cai-doix maaih dorngx guaax hnyouv, maaih dorngx hniev hnyouv daaih nor, mbuo ndo wuov nyei samx mangc ninh nyei hmien mueic, mbuo samx mangc ninh nyei eix leiz, mbuo samx muangx longx ninh gorngv nyei qiex oc. Daaih dongh wuov joux waac mv baac qiex seix, qiex sienc, qiex hlang, qiex aiv, naaic bun mbuo bieqc hnyouv taux wuov dauh mienh nyei gu'nyuoz hnyouv, ninh ndongc haaix a'hneiv, ninh ndongc haaix orn-lorqc fai ninh ndongc haaix qiex jiez bun mbuo fai bun ganh dauh. Se gorngv mbuo haiz mbuo nyei m'sieqv dorn gorngv fu'jueiv, ninh gorngv fu'jueiv qiex naaic ndo wuov nyei, mbuo muangx ninh nyei qiex ninh gorngv bun fu'jueiv naaic mbuo zungv samx duqv cuotv nyungc baav. Yie nyei m'sieqv dorn ninh mv hitv ninh qiex jiez fai, mv hitv ninh a'hneiv fai, ninh gorngv waac ninh tor jienv qiex gorngv fai, ninh gorngv waac beqv-beqv nyei ciou-ciouv nyei gorngv fai. Gorngv mbuo benx normh laic nor, mbuo ziouc haih hungh hec bieqc hnyouv. Liuz aeqv, mbuo zaah cuotv taux mbuo nyei cai-doix nyei eix leiz fiem-fingx liuz aeqv, taux mbuo dingc gapv-jaax nyei ziangh hoc gauh hungh hec. Eix leiz se gorngv nqox benx normh lorz, se mv zeiz gorngv ndo wuov nyei ninh normh ndung, mv baac ninh normh lorz, ndung caux lorz se mv fih hnangv. Se gorngv nqox benx normh lorz haic nyei mienh nor, oix zuqc maaih gapv-jaaix. I hmuangv oix zuqc juangc jienv gorngv taux dongh wuov auv oix bun nqox haiz, oix bun nqox hiuv, mv baac nqox duqv ei zoux normh lorz maiv muangx, nzunc baav duqv nyei, mv baac camv nzunc nor zoux bun auv qiex jiez. Zoux bun auv qiex jiez, qiex jiez daaih haaix nor, gorngv waac seix, gorngv waac hniev, gorngv waac ciouv, liuz aav dangh ziouc nzaeng benx jaax mi'aqv, nzaeng camv jienv, camv jienv, camv jienv mingh aqv. Maaih deix auv ndo wuov nyei gorngv waac camv, ba'laqc gorngv waac camv, ba'laqc ndo wuov nyei guaix camv, la'ngopv camv, liuz zoux bun nqox ziang naaic maiv oix haiz nzengc auv gorngv nyei waac. Meiv Guoqv nyei waac heuc selective ears. Selective ears naaic se maaih eix leiz taux gorngv ninh ginv jienv muangx ninh nyei auv nyei waac. Se gorngv ndo wuov gorngv camv gau 100 joux ziangh baaih ziangh baaih nyei waac, mv baac ninh kungx ginv jienv muangx joux baav dongh ninh oix muangx oix haiz wuov hnangv. Ninh kungx oix ndo wuov muangx dongh deix hnangv. Jiex mingh wuov deix naaic camv gau zorng waac ndo wuov ziangh guanh nyei daaih, mv baac ninh maiv muangx nzengc aqv. Ninh kungx ginv muangx ndo wuov dongh ninh oix hiuv oix haiz wuov deix fai longc jienv bun ninh wuov deix. Naaiv Meiv Guoqv nyei waac heuc selective ears. Mbuo jiu tong nyei ziangh hoc nor, nqox dauh baav naaic ninh haih ginv jienv muangx. Fai fih hnangv nyei maaih deix nor, auv ninh gorngv waac zoqc, dauh baav m'jangc dorn nor gorngv waac camv, nziex haih benx laai caux yie mv bei. Yie mbuo i dauh gorngv waac camv oc. Ndau wuov nyei, weic zuqc yie mbuo benx Tin-Hungh mbenc daaih ndau wuov liouc gorngv waac yiem mienh camv nyei mbu'ndongx. Maaih deix nor nziex m'sieqv dorn haih benx ginv, se gorngv mbuo faan Meiv Guoqv nyei waac nor benx ginv muangx waac nyei mienh, ginv muangx waac nyei m'normh. Ginv muangx waac nyei m'normh naaic mv gunv mienh gorngv ndongc haaix camv mbuo oix muangx haaix nyungc mbuo oix haiz mbuo daaih ginv dongh wuov muangx hnangv wuov deix naaic mbuo za'naaic hnangv jaax zotv jienv m'normh fai mv zotv m'normh lorqc, mv baac mbuo za'naaic haiz zoux gau guenx mingh za'naaic lorz mi'aqv. Haiz camv cung yaac zipv maiv duqv. Haiz ndau wuov ba'laqc zoqc haic yaac tengx mv duqv mbuo. Hnangv naaic se i hmuangv oix zuqc bieqc hnyouv doic liuz haih maaih gapv-jaaix yiem ndau wuov zoux m'zing laic caux m'normh laic nyei qangx. Nzunc baav duqv nyei mv baac zoux guenx mingh nor zoux bun cai-doic kouv. Maaih deix yaac zoux bun fu'jueiv, zoux bun fu'jueiv kouv fih hnangv nyei. Ninh benx guaax hnyouv nyei mienh caux benx ndau wuov maiv njormh da'hngatv nyei mienh. Ging hnyouv nyei mienh se benx guaax hnyouv taux mbuo nyei cai-doic, guaax hnyouv taux mbuo nyei hmuangv doic. Mv zeiz njormh da'hngatv, ndorm zinh nziouv hmuangx haaix zanc yaac njormh da'hngatv jienv yiem, njormh da'hngatv jienv yiem. Naaiv nyungc mienh naaiv zoux bun ninh nyei cai-doic kouv. Maaih nyei, maaih m'jangc dorn yiem biauv benx ndau wuov horpc zuqc benx ging hnyouv nyei mienh mv baac yiem haaix naaic mv gunv haaix nyungc, mv gunv ndau wuov fu'jueiv ndorpc njiec ndau, horpc zuqc gaanv jienv tiux mingh ken dangh, zueiz jienv wuov qaqv gorngv qaqv gorngv hnangv. Auv ganh ndongc haaix maiv kungx yaac oix zuqc bungx guangc ninh nyei gong mingh ken fu'jueiv, hlorpv fu'jueiv jiez sin daaih piun fu'jueiv. Naaiv nyungc mienh naaiv ndau wuov nyei benx njormh da'hngatv nyei mienh. Hnangv naaic maaih ging hnyouv nyei mienh se benx nzang nyei haih zieqv duqv mbuo cai-doic hmuangv doic qiemx zuqc nyei jauv. Jienv sin se benx jienh buoz-zaux nyei mienh. Ndau wuov mbuo gorngv taux gorngv ninh benx ndau wuov nyei m'normh laic m'zing laic nyei mienh. Liuz aeqv, jienv sin nyei mienh se benx ndau wuov nyei jienh buoz-zaux nyei mienh. Ninh mbuo benx ndau wuov hnangv maaih mienh gorngv gu'kuotv njien, gu'kuotv njien fai gu'kuotv hniev. Mbuo mienh waac maaih joux waac oc. Gu'kuotv njien, gu'kuotv hniev, buoz-zaux njien nyei mienh. Gu'kuotv hniev nyei mienh zueiz njiec wuov, taapv njiec wuov nor, gu'kuotv hniev haic, jiez sin mv duqv, yietv jiez sin gu'kuotv baeng ndortv njiec zueiz jienv wuov don, zueiz jienv wuov eiv. Mbuo mienh waac dorh mv joux waac daaih wuov gorngv haiz maaih lamh longc deix nyei, hnangv jaax gu'kuotv ndiux jienv la'bieiv nor. Buatc ndau wuov nyei gaanv jienv mingh tengx dangh yaac gu'kuotv hniev gau, taapv jienv wuov, zueiz jienv wuov, hnangv jaax njiec nzungh baeng jienv ndau wuov duqv sung nzuih gorngv hnangv, mv baac maiv jiez sin daaih mingh zoux nyungc. Hnamv daaih mienh muoz-doic buatc camv nyei oc. Maaih deix yiem mbuo nyei cai-doic gu'nyuoz fai yiem hmuangv doic gu'nyuoz fai yiem jiu-baang gu'nyuoz, maaih mienh gengh ndau wuov nzuih nor haih gorngv dingc aqv, heuc zoux naaiv zoux wuov, zoux naaiv zoux wuov nyei, mv baac ganh nyei gu'kuotv taapv jienv wuov, morc jienv wuov, mbam jienv wuov. Mbuo mienh waac gorngv mbam jienv wuov hnangv. Ndau wuov nyei kungx gorngv mbuox ganh dauh zunc mienh zoux, zunc mienh zoux, zunc auv zoux, zunc nqox zoux, zunc fu'jueiv zoux. Mbuo horpc zuqc jiez sin zoux mbuo nyei buonc nor maah, mv baac liemh lueic gau maiv oix ndau wuov jiez sin, benx gu'kuotv hniev haic nyei mienh, benx ndau wuov buoz-zaux ndau wuov nyei hniev haic nyei mienh. Hnangv nor mbuo mienh waac maaih camv nyungc waac-beiv bun mbuo buatc taux ging hnyouv caux jienv sin nyei jauv. Maaih mienh ging hnyouv nyei, mv baac hnangv yie gorngv nor mbuo mv jienv sin. Ging hnyouv hmuangv doic qiemx zuqc nyei jauv, ging hnyouv auv-jueiv qiemx zuqc nyei jauv, ging hnyouv ganh qiemx zuqc nyei jauv, ging hnyouv, ging hnyouv ziex nyungc. Mv baac kungx ging hnyouv hnangv, maiv zoux, maiv jienv sin, ndau wuov nyei buatc nyei, hiuv nyei, mv baac buoz hniev, zaux hniev, bouh maiv dongz. Gu'kuotv hniev, gu'kuotv ndaauv, ndau wuov nyei maiv haih njiec nzungh ndo haic, maiv haih baeng maiv cuotv. Gorngv waac daaih ndau wuov hniev zuqc deix fai ndau wuov ziqv zuqc dongh wuov kungx cuotv sung nzui daaih gorngv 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 hnangv ba'zaux mv jiez sin daaih zoux nyei mienh. Hnangv naaic, se gorngv deix jiez gorn waac taux ging hnyouv caux jienv sin. Ging hnyouv caux jienv sin nyei gapv-jaaix. Domh mienh horpc zuqc maaih ging hnyouv caux jienv sin nyei gapv-jaaix bun taux mbuo ganh. Liuz aeqv, mbuo nyei fu'jueiv maaih dorngx zuotc nyungc. Se gorngv i hmuangv gu'nyuoz hnangv yie gorngv oc, naaiv se mbuo gorngv taux dingc gapv-jaaix. Dingc gapv-jaaix, nqox ganh benx jienv sin hnangv, auv benx ndau wuov maiv jienv sin nyei mienh fai mv ging hnyouv nyei mienh nor, ndongc haaix yaac maaih jaax nzaeng. Se gorngv auv ndau wuov nyei benx jienv sin ging hnyouv nyei mienh aeqv, nqox maiv zeiz nor, ndongc haaix yaac maaih dorngx maiv horpc hnyouv, liuz maaih dorngx fih nzaeng. Maaih deix ndau wuov maiv oix nzaeng, maiv oix nzaeng daaih hnangv haaix nor, siou jienv maiv buangv hnyouv nyei jauv yiem hnyouv gu'nyuoz. Weic zuqc gorngv cuotv daaih ninh daaih nzaeng jaax hnangv. Ndau wuov nyei weic maiv oix nzaeng jaax, weic maiv oix maaih ndau wuov doix-dekc nyei jauv, ndongc haaix maiv a'hneiv yaac siou jienv yiem hnyouv, siou jienv yiem hnyouv. Zoux mingh zoux daaih lauh naaic zoux bun maaih hnyouv lengc bun doic, zoux bun maaih maiv buangv hnyouv doic, zoux bun maaih maiv mbuoqc qiex bun doic. Mbuo gorngv deix baav hnangv lorqc, naaiv mv longc jienv lorqc. Longc jienv nyei. Deix baav hnangv yietc nzunc maaih mbuoqc naaiv, i nzunc maaih mbuoqc naaiv, i buo nzunc jaa jaa zoqc nyei lorqc, mv camv lorqc, mv baac meih gapv zunv daaih maah. Mv nzunc ndau nyei yietc ndunh dorn, jiex mingh wuov nzunc yietc ndunh dorn, da'faam nzunc yietc ndunh dorn. Hnangv naaic, camv nzunc nyei deix ndunh dorn, ndunh dorn gapv zunv daaih naaic ninh daaih benx yietc norm hlo nyei jauv mi'aqv. Mbuo zuqc ging hnyouv taux naaic, yiem dorng jaa nyei jauv gauh camv m'jangc dorn nor, ndau wuov nyei yiem ninh gorngv-famv ninh hnamv taux gorngv, Aav, naaiv maiv longc jienv lorqc. Deix baav ndau wuov nyei jauv-louc hnangv yie, mv nzunc yie daaih ndau wuov gorngv gorngv yie daaih mv zoux, mv baac auv daaih nquaqv sin zoux mi'aqv. Taux wuov nzunc yie gorngv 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 yie buatc nyei, mv baac horpc zuqc yie zoux yie daaih mv zoux, auv daaih zoux mi'aqv. Liuz nor, mbuo laaic gorngv ninh ndau wuov nyei a'hneiv jienv zoux, mv baac ninh yiem hnyouv ninh zungv ndongc haaix maiv a'hneiv, yiem hnyouv ninh zungv ndongc haaix qiex jiez mbuo, maaih deix ninh zungv liemx mbuo. Ndau wuov buatc mbuo naaic gengh se maiv lamh longc yietc deix, ndau wuov ndongc haaix yaac zuqc ninh ganh zoux nzengc hlo fai ninh ganh liuc leiz nzengc. Maaih deix auv ndau wuov zoux jienv mingh liemx jienv mbuo mingh, mv baac mbuo liemh mv hiuv, mbuo mv buatc, weic zuqc mbuo mv guen hnyouv, mbuo mv gunv taux naaic. Liuz camv nzunc daaih zoux bun ninh gauh maiv a'hneiv mbuo. Mienh muoz-doic, yie oix mbuox mbuo duqv hiuv gorngv deix baav faix-fiuv nyei sic, nqox maiv ging hnyouv, nqox maiv jienv sin, nqox maiv gunv taux nor, zoux bun auv ndortv hnyouv, ndortv hnyouv. Yietc lungh hnoi zanc meih zoux cuotv ziex nyungc daaih bun ninh ndortv hnyouv. Liuz aeqv, taux hitv deix hmuangx, domh nzoih mbenc ziangx gong ziangx ndau wuov nyei faaux coux nyei ziangh hoc, meih mingh lorz nyanc nor nzunc aeqv, ninh maiv a'hneiv bun meih, weic zuqc meih kungx zoux bun ninh qiex jiez, qiex jiez, qiex jiez, qiex jiez, maiv a'hneiv, maiv buangv hnyouv meih. M'jangc dorn haih hietv duqv njiec ndau wuov nyei camv nyungc nyei. Liuz aeqv, guv jienv ndau wuov dongh ninh oix fai qiemx zuqc nyei jauv, mv baac m'sieqv dorn ninh maiv haih guangc njiec, maiv haih ndau wuov sung hnyouv hnangv nor siepv. Liuz aeqv, camv nzunc mingh zoux bun ninh mbuo i hmuangv gu'nyuoz gauh maaih njimv ndaauv bun doic, gauh maaih dorngx nyiemz hnyouv bun doic, gauh maaih dorngx ndau wuov maiv buangv hnyouv bun doic ni. Maaih ziex dauh m'jangc dorn maiv gunv taux mv deix deix baav faix-fiuv nyei sic hnangv haaix nor gapv zunv daaih benx hlo nyei sic. Ging hnyouv oc m'jangc dorn wuov deix. Ih zanc mbuo maaih baeqv lengh nyei mienh mangc, hnamv jienv gorngv nqa'haav hingv maaih gauh camv nyei mienh haih duqv caux jienv mangc. Hnangv naaic, domh mienh horpc zuqc maaih ging hnyouv caux jienv sin nyei gapv-jaaix bun ganh weic zoux nyungc zeiv bun fu'jueiv buatc. Yiem, oix zuqc ging hnyouv jienv sin yiem sienx fim caux buoqc zaangc nyei jauv. Sienx fim ging hnyouv taux buoqc zaangc nyei ziangh hoc taux leiz-baaix hnoi, m'jangc nqox wuov dauh gengh oix zuqc benx bieiv, Ging hnyouv mbuox fu'jueiv njang ndorm leiz-baaix ndorm aqv, njang ndorm leiz-baaix hnoi aqv. Ih muonz mbuo nzaaux nzengc sin, fioux nzengc mbuo nyei buonv-sin, njang ndorm mbuo haih yietc zungv nyie daaih liuz, juangc jienv nyanc liuz lungh ndorm hnaangx, mbuo domh nzoih mingh buoqc zaangc Ziouv. Ninh mv zeiz kungx zuov auv, zuov auv liuc leiz. Mv zeiz kungx zuov auv ganh zorng-mbenc fu'jueiv nyei nyanc hopv caux lui-houx. Maaih dauh baav m'jangc dorn gengh lueic haic, bun ndau wuov auv ganh liuc leiz nzengc fu'jueiv nyei jauv. Hnangv naaic ninh gengh benx maiv jien sin yietc deix nyei mienh aqv. Yaac tengx mv duqv ninh nyei auv, yaac tengx mv duqv ninh fu'jueiv. Fu'jueiv za'naaic buatc ninh nyei die benx ndau wuov, benx yietc dauh hungh, kungx zueiz jienv mbam jienv wuov biauv, ndau wuov zunc maa zoux, zunc maa zoux, paaiv maa zoux, aapv maa zoux. Hnangv naaic zoux bun fu'jueiv maaih deix yaac mangc die zungv faaux mueic. Mbuox die nyei mienh duqv hiuv. Fu'jueiv naaic faix nyei mv baac ninh mbuo haih samx mangc nyei oc. Ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv haaix dauh guaax hnyouv ninh mbuo, haaix dauh gauh jienh, haaix dauh gauh liuc leiz ninh mbuo nyei jauv naaic fu'jueiv samx mangc nyei. Maaih ziex nzunc fu'jueiv bingx jienv liemh domh mienh, yiem hnyouv gu'nyuoz ninh mbuo zungv guaix, ninh mbuo zungv ngopv domh mienh. Ninh mbuo haih gorngv yiem hnyouv gu'nyuoz gorngv, nyei die naaic lueic gauh daic aqv, nyei die naaic lueic dingc aqv, nyei die naaic ndau wuov nyei maiv lamh longc yietc deix, kungx ndau wuov zunc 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 nyei maa zoux bun yie mbuo hnangv, fai qaqv zunc yie mbuo fu'jueiv hnangv. Ninh nyei buonc ninh horpc zuqc zoux nyei mv baac ninh lueic gau, kungx aapv kungx zunc yie mbuo fu'jueiv zoux. Maaih ziex nzunc fu'jueiv ninh mbuo samx mangc domh mienh zoux daaih horpc zuqc zoux nyei buonc maiv zoux bungx ndortv wuov, yiem hnyouv ninh mbuo zungv dingc mbuo, yiem hnyouv ninh mbuo zungv qiex jiez mbuo ziex nzunc. Hnangv naaic, domh mienh oix zuqc hinc ging hnyouv caux jien sin nyei maengc bun fu'jueiv buatc. Yietc nyungc mbuo haih juangc jienv zoux se yiem buoqc zaangc ceix ndau wuov sienx fim nyei jauv. Se gorngv mbuo ganh mbuo zungv maiv guen hnyouv ceix mbuo nyei sienx fim caux buoqc zaangc nyei jauv nor, mbuo maiv haih dorh jienv fu'jueiv caux mbuo zoux. Hnangv naaic, benx diex benx maac nyei mienh oix zuqc ging hnyouv yiem liuc leiz mbuo nyei sienx fim caux buoqc zaangc nyei jauv. Jiex mingh aeqv, zorng-mbenc. Zorng-mbenc bun fu'jueiv naaic maaih camv nyungc nyei. Se gorngv mbuo oix njaaux fu'jueiv naaic maaih camv nyungc gau njaaux. Yietc nyungc za'eix aeqv, ndau wuov nyei, beiv hnangv njang hnoi leiz-baaix hnoi, ih muonz mbuo lorz ziangx, lorz ziangx lui-houx, njang ndorm dorn meih oix zuqv haaix yiemc lui-houx, oix daapc haaix laengc heh. Njang ndorm sieqv oix zuqv haaix yiemc lui-houx, oix daapc haaix laengc heh. Mbuo caux jienv ninh mbuo ginv ginv ziangx mbenc ziangx. Se gorngv benx ndau wuov lui-houx la'hlopv nzengc, njang hnoi mv maaih ndau wuov siang nyei zuqv nor, maa fai die oix zuqc ging hnyouv taux njaaux fu'jueiv hnangv haaix nor jaa-ndaangc nzox ziangx, mbenc ziangx mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei lui-houx. Mbuo mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo mingh yiem zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv nyei nza'hmien buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv oix dorh ndau wuov, se gorngv mbuo da'gengh mv maaih daaih dongh wuov yiemc lui-houx nor, yie mv gorngv taux naaic. Mv baac dongh wuov mbuo haih maaih yiemc baav lui-houx, dongh wuov mbuo cih jienv funx gorngv nzengc nyei, nzueic nyei lui-houx, mbuo mbenc jienv taux leiz-baaix hnoi mbuo zuqv jienv mingh buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv, weic zuqc mbuo nyei Ziouv cing-nzengc, mbuo nyei Ziouv gengh zic duqv puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Hnangv naaic mbuo haih njaaux fu'jueiv zungv jiez gorn yiem naaiv. Se gorngv haih njaaux fu'jueiv nyei domh mienh aah, maaih camv nyungc gau, ndorm zinh nziouv hmuangx naaic mbuo zungv haih longc ziex norm qangx njaaux ninh mbuo. Maiv haih gorngv mv muonc taux naaic aqv, mv baac gorngv deix yietc nyeic. Ndau wuov zorng-mbenc njaaux fu'jueiv taux ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv, die maa zorng-mbenc nyanc hopv, zorng-mbenc lui-houx, zorng-mbenc dorngx yiem, zorng-mbenc hnyouv, zorng-mbenc camv nyungc nyei bun ninh mbuo. Ging-Sou hnangv nor hatc mbuo yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang da'8 yiemc, hnangv nor njaaux mbuo benx diex benx maac nyei mienh. Gauh camv yie oix dorh mv yiemc Ging-Sou daaih njaaux taux mbuo benx diex benx maac nyei mienh caux benx naaiv mbuo Giduc mienh. Ging-Sou gorngv, se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv nyei goux ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc zien doz aqv. Ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Yesu nyei mienh. Dongh wuov mbuo mienh muoz-doic mv gaengh sienx Ziouv wuov deix, ndau wuov nyei tov bun mbuo mv dungx bun mv yiemc Ging-Sou zoux bun mbuo haiz mbuo ganh benx ndongc haaix nyei waaic nyei mienh. Eix leiz ndau wuov da'yietv yie porv mengh bun sienx Tin-Hungh nyei mienh ndaangc, mbuo Giduc mienh, se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, ninh jiez gorn ndau wuov gorngv duqv hlang nyei, ganh nyei cien-ceqv haih benx ganh nyei domh mienh, ong-gux, muoz-doic, ndau wuov nyei dongh yiem nitv fatv mbuo caux mbuo juangc cien juangc ceqv nyei mienh wuov. Mbuo benx ndau wuov fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo zuqc taaih domh mienh, liuc leiz domh mienh, liuc leiz bun mbuo nyei muoz-doic. Hnoi mbuo hlo daaih mbuo benx dorng jienv jaa, benx die benx maa nyei mienh, lengc jeiv nyei goux ganh nyei hmuangv doic, hmuangv doic benx auv, benx nqox, benx dorn, benx sieqv. Lengc jeiv nyei mbuo maiv goux taux mbuo nyei hmuangv doic nor, wuov dauh se ngaengc zien doz aqv. Zien doz naaic njaaux mbuo taux fu-sux ganh dauh, hnamv ganh dauh, korv-lienh ganh dauh, zoux longx bun mienh hnangv mbuo zoux longx weic mbuo ganh nor. Se gorngv mbuo maiv zoux mv deix, mbuo benx diex benx maaic nyei mienh horpc zuqc mbenc nyanc hopv bun fu'jueiv, mbuo yaac maiv zoux, horpc zuqc mbenc ndau wuov buoqc zaangc nyei jauv cengx ninh mbuo nyei sienx fim, mbuo yaac maiv zoux. Ndau wuov nyei ninh mbuo nyei lui-houx qiemx zuqc, mbuo yaac maiv zorng-mbenc bun, qiemx zuqc biauv yiem, mbuo yaac maiv zorng-mbenc bun. Mv deix nor, benx mbuo nyei gong-bou dongh mbuo mv zoux wuov nor, Ging-Sou gorngv ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Yesu nyei mienh. Eix leiz se benx ngaengc doz nyei mienh. Maiv sienx nyei mienh se maaih eix leiz beiv taux gorngv ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei doz, haiz Tin-Hungh nyei zien leiz mv baac maiv zipv, maiv sienx, maiv dorh daaih longc ceix mbuo nyei maengc, cingx daaih beiv taux hnangv nor hnangv. Hnangv naaic se gorngv mbuo haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maiv liuc leiz bun mbuo nyei hmuangv doic, maiv zorng-mbenc bun mbuo nyei hmuangv doic, maiv jienv sin liuc leiz dongh wuov mbuo hmuangv doic qiemx zuqc nyei nor, bun ninh benx hnyouv ngaengc nyei mienh, ninh ngaengc zien leiz, ninh ngaengc doz, dongh wuov horpc zuqc zoux longx nyei jauv wuov ninh ngaengc jienv maiv zoux. Ninh maaih eix leiz gorngv taux naaic. Da'faam liuc leiz hmuangv doic nyei la'nyauv sic. Naaiv benx yietc nyungc aqc nyei bun taux domh mienh. Domh mienh horpc zuqc maaih ging hnyouv caux jienv sin yiem mv deix buo kang. Maaih camv nyungc nyei lorqc, mv baac yie dorh daaih longc benx ndau wuov, benx hlo fai benx domh qorng zeiv. Domh qorng zeiv bun taux die caux maa, bun taux i hmuangv dingc gapv-jaaix nyei jauv se maaih jienv sin ging hnyouv liuc leiz ndau wuov gong-bou. Liuc leiz haaix nyungc? Liuc leiz da'yietv nyungc sienx fim, weic zuqc mbuo sienx fim nyei jauv longc jienv haic bun mbuo sienx fim caux buoqc zaangc nyei maengc. Da'nyeic zorng-mbenc, zorng-mbenc nyanc hopv lui-houx dorngx dauh camv nyungc nyei doqc sou, fu'jueiv qiemx zuqc ndau wuov mingh horqc dorngh doqc sou, qiemx zuqc lui-houx zuqv fai qiemx zuqc zinh nyaanh maaiz sou, sou-horngh fai maaih camv nyungc nyei, benx diex benx maac nyei mienh naaiv mbuo oix zuqc liuc leiz taux. Jiex mingh aeqv, da'faam nyungc liuc leiz hmuangv doic nyei la'nyauv sic. Maiv maaih haaix norm hmuangv doic maiv maaih la'nyauv nyei sic. Maiv maaih. Se gorngv haaix norm hmuangv doic maiv maaih yaac aax la'nyauv nyei sic nor, bun cing gorngv wuov norm hmuangv doic naaic maiv zeiz zien hmuangv doic. Aengx gorngv nzunc, haaix norm hmuangv doic maiv maaih yietc aax la'nyauv nyei sic nor, wuov norm hmuangv doic naaic mv zeiz zien nyei hmuangv doic. La'guaih juangc dorngx yiem, la'guaih ndau wuov nyei gapv doic daaih yiem hnangv. Meih maiv funx yie benx meih nyei hmuangv doic, yie maiv funx meih benx hmuangv doic. Mbuo mv zeiz benx juangc sin nyei mienh, mbuo mv zeiz juangc hnyouv nyei mienh, mbuo mv zeiz laanh hnamv laanh nyei mienh. Hmuangv doic, meih hnamv yie, yie hnamv meih, meih guaax hnyouv, yie guaax hnyouv meih, weic mbuo hnamv doic guaax hnyouv doic liuz, dongh maaih dorngx maiv horpc hnyouv wuov zoux bun mbuo qiex jiez. Qiex jiez weic haaix diuc? Qiex jiez weic yie hnamv meih, meih hnamv yie, meih oix longx bun yie, yie oix longx bun meih. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih maaih dorngx oix zuqc gorngv cuotv, guaix cuotv dongh wuov mbuo maiv a'hneiv maiv buangv hnyouv nyei jauv. Mbuo maaih fih-nzaeng fih-caengx weic zuqc meih guaax hnyouv yie, yie guaax hnyouv meih. Domh nzoih oix zoux longx zoux horpc, meih zoux daaih mv horpc yie, yie zoux daaih mv horpc meih liuz, mbuo maaih guaix dauh yiem naaic. Hnangv naaic, hmuangv doic la'nyauv nyei sic naaic zungv maaih. ndongc haaix yaac maaih. Mv gaengh maaih fu'jueiv nyei ziangh hoc i hmuangv ganh zungv maaih dorngx la'nyauv ziex yiemc nyei yiem i hmuangv ganh gu'nyuoz. Se gorngv aengx maaih fu'jueiv nor, la'nyauv nyei jauv ninh aengx jaa camv jienv camv jienv mingh. Lomaa 12 zaang 18 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, gorngv taux ndau wuov nyei hmuangv doic la'nyauv nyei sic. Yiem meih mbuo zoux duqv haaix nyungc weic caux zuangx mienh baengh orn nyei yiem, oix zuqc zoux wuov nyungc aqv. Hnangv naaic yiem mbuo gu'nyuoz, yiem hmuangv doic gu'nyuoz, benx die benx maa nyei mienh, benx auv benx nqox nyei mienh, haaix nyungc dongh wuov mbuo zoux daaih zaangv baengh orn yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz, yiem hmuangv doic gu'nyuoz wuov, oix zuqc zoux aqv. Hnangv haaix nor die caux maa, die caux maa i hmuangv zoux daaih, meih zaangv baengh orn bun yie, yie zaangv baengh orn bun meih, mv maaih fih nzaeng, mv maaih fih caengx nyei jauv wuov, haih zoux duqv, oix zuqc zoux aqv. Mv dungx zuov. Nqox yaac maiv dungx zuov auv, auv yaac maiv dungx zuov nqox. Mv baac domh nzoih juangc jienv zoux, juangc jienv ceix, juangc jienv zaangv baengh orn yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Fu'jueiv maaih deix ninh maaih la'nyauv nyei sic, dauh baav fu'jueiv ninh gauh cunv, liuz wuov nyei zoux bun domh mienh gauh kouv. Hnangv nor se gorngv maaih la'nyauv nyei fu'jueiv, cunv nyei fu'jueiv, die caux maa oix zuqc juangc nyungc za'eix mborqv njaaux. Dangh mbuo gorngv dien taux naaiv. Yie dorh mbuo mangc Hipv^lu Sou 12 zaang 14 mingh taux 15 yiemc yaac gorngv mbuox mbuo, oix zuqc longc hnyouv caux zuangx mienh horpc fim dongh eix nyei yiem yaac longc hnyouv zoux cing-nzengc mienh. Zuangx mienh naaiv se dongh wuov caux mbuo juangc yiem, juangc biauv yiem nyei mienh, caux yiem ga'nyiec nyei mienh, benx die, benx maac, benx dorn, benx jueiv, benx ong, benx gux nyei mienh, caux jienv ndau wuov muoz-doic cien-ceqv caux jiu-baang mienh, laangz zaangc mienh, benx zuangx mienh aqv. Yiem mbuo nyei maengc wuov deix wuov ninh benx ziex yiemc mienh yiem naaic. Haaix dauh maiv cing-nzengc, maiv haih duqv buatc Ziouv. Mbuo duqv juangc jienv gorngv joux waac nyei. Haaix dauh nyei hnyouv maiv cing-nzengc, haaix dauh zoux maiv cing-nzengc nyei sic, wuov dauh maiv duqv buatc Ziouv. Naaiv gengh gorngv duqv hniev haic yaac gorngv duqv ndo haic. 15 yiemc, oix zuqc faix fim, maiv dungx bun meih mbuo zoux haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh bungx ndortv Tin-Hungh nyei en. Zipv Tin-Hungh nyei en daaih longc liuz yaac aengx taan Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei hmuangv doic. Yaac maiv dungx bun mienh maaih hnangv im haic nyei miev-nzungh baetv cuotv hlo daaih bun mienh lunc hoic mienh camv waaic. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz, Ging-Sou jiex ndaangc mbungh mbuo gorngv, se gorngv mbuo maiv faix fim, se gorngv mbuo maiv zoux horpc nyei jauv nor, mbuo haih zuangx naaiv im nyei ga'naaiv bieqc mbuo nyei maengc. Liuz aeqv, ninh haih njiec nzungh, njiec nzungh daaih liuz nor, ninh haih ndau wuov baetv cuotv daaih aeqv, zoux hoic mbuo, hlo daaih zoux hoic mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv se gorngv mbuo oix caeqv mangc muonc nor, daan mv deix i yiemc Ging-Sou corc maaih camv gau mbuo haih caeqv muonc daaih gorngv. Mv baac cou-cou nor gorngv, maiv dungx siou qiex jiez nyei hnyouv lauh, maiv dungx siou nouz mienh nyei hnyouv, maiv dungx siou butv-doqc nyei hnyouv, maiv dungx siou ndau wuov nyei maiv mbuoqc qiex nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo siou lauh ndaauv nor, mbuo zoux bun mbuo ganh kouv liuz aengx zoux bun ndau wuov hmuangv doic yaac caux jienv kouv mingh. Liuc leiz hmuangv doic nyei la'nyauv sic, nzunc mbuo gorngv deix taux la'nyauv nyei sic oc. I hmuangv gu'nyuoz, nqox caux die oix zuqc benx dauh dauh jienv sin liuc leiz hmuangv doic qiemx zuqc nyei jauv caux la'nyauv nyei sic. Nqox oix zuqc benx dauh dauh m'zing laic, m'normh laic, buatc taux la'nyauv nyei jauv yiem haaix dauh, yiem mbuo ganh fai, yiem auv fai, yiem dorn-hlo fai, yiem sieqv-hlo fai, yiem dorn-faix fai, ndau wuov sieqv faix daaih. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc liuc leiz yiem naaiv. Maaih deix mbuo maiv liuc leiz, liuz zoux bun fu'jueiv lunc jienv mingh, zoux bun fu'jueiv waaic jienv mingh. Ih jaax hnoi yietc nyungc die caux maa oix zuqc njaaux mbuo nyei dorn. Hnangv yie duqv gorngv deix nor, njaaux mbuo nyei dorn, ndau wuov taaih sieqv, buatc haaix dauh sieqv nzueic, maiv zeiz gorngv hanc hnangv haaix nor haih noic duqv caux ninh bueix fai mingh gan ninh. Mv baac oix zuqc zieqv duqv bieqc hnyouv gorngv, mv dauh sieqv nzueic se weic Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix daaih. Se gorngv mbuo maaih horpc nyei hnyouv hnamv nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun ninh duqv maaih nzueic nyei fangx zeiv. Liuz aeqv, gorngv mbuo gengh maaih hnyouv hnamv ninh, oix longc ninh benx mbuo nyei auv, oix zuqc daux gaux. Daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie buatc mv dauh sieqv nyei eix leiz hnangv haaix hnangv haaix, yie nyunc duqv, yie hnamv taux oix longc ninh zoux auv, benx Tin-Hungh mbenc daaih bun yie nyei cai-doix fai? Se gorngv benx Tin-Hungh mbenc daaih bun yie nyei cai-doix nor, tov Ziouv bun yie maaih hnyouv guaax taux ninh camv jienv faaux, liuz yaac bun ninh maaih hnyouv guaax taux yie, bun yie mbuo lomh nzoih maaih hnyouv nyunc doic nyei jauv. Nor mbuo jiez gorn daux gaux weic wuov dauh mienh, liuz yaac daux gaux weic mbuo nyei maengc. Mv zeiz mingh lorz jauv daaih hnangv haaix nor haih nduov ninh mingh gan. Ih zanc meih mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh, yie tov gorngv ndau wuov mv deix waac, weic zuqc maaih mienh duqv mbuox taux yie camv. Maaih mienh duqv nyiemv jienv heuc daaih mbuox taux yie camv. Taux yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh, yiem Taiv deic, yiem Laauh Guoqv nyei nor, daaih maaih nyei, mv baac yie mv nangc haiz. Haiz taux se mbuo domh mienh maiv hatc mbuo nyei dorn, bun mbuo nyei dorn saau laangz mingh ndau wuov nyei la'guaih bueix mienh nyei sieqv. Mv daan guaih bueix mienh nyei sieqv hnangv, yaac dorh mienh nyei sieqv daaih biauv bueix mbuo Giduc mienh nyei fu'jueiv aqv. Ih naaic gaax ninh mbuo, hnangv naaic meih nyei, mv buonc mienh mv sienx Tin-Hungh fai? Sienx nyei lorqc. Ninh nyei dorn mbuo mv sienx Tin-Hungh fai? Sienx nyei lorqc. Ziangh biauv mienh zungv sienx nzengc. Hnangv haaix nor nyungc yaac bun meih nyei dorn mingh saau laangz mingh bueix sieqv, aengx dorh sieqv taux biauv daaih bueix, meih yaac mv gorngv. Meih benx diex benx maac nyei mienh, meih yaac mv gorngv. Zoux hnyungv meih maiv liuc leiz, meih maiv ndau wuov jienv sin gorngv taux mv deix jauv. Benx diex nyei mienh oix zuqc hatc ganh nyei dorn. Maiv dungx zoux mungh maeng. Maiv dungx zoux mungh maeng cuotv wuov ndau wuov naah mingh saau laangz, kungx mingh lorz dorngx ndauc jaux, lorz dorngx ndauc jaux, lorz dorngx ndauc jaux. Diex hnoi jaux zunx nzengc daaih aqv, mbuo maiv goux maiv gunv maiv liuc leiz dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaic benx diex nyei mienh, benx maac nyei mienh, oix zuqc njaaux ganh nyei dorn maiv dungx benx mungh maeng. Jiex naaiv lorz dorngx ndauc jaux, jiex wuov ndauc jaux, ndauc jaux, guangc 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 jienv wuov mingh mi'aqv. Yietc nyungc benx ndau wuov domh mienh oix zuqc ging hnyouv. Domh mienh oix zuqc jienv sin. Mv deix jauv mv deix sic naaiv mbuo mv horpc zuqc maaih yiem mbuo Giduc mienh mbu'ndongx. Liuz aeqv, maa wuov dauh yaac njaaux ganh nyei sieqv. Njaaux ganh nyei sieqv maiv dungx laanh zanc meih nyei sin. Maiv dungx laanh zanc meih nyei sin, maiv dungx mbenc meih nyei sin daaih bun mungh maeng daaih ndauc jaux. Hnangv nor, maa njaaux sieqv, die njaaux dorn, jienv sin nyei liuc leiz taux ninh mbuo nyei lingh wuonh, jienv sin liuc leiz taux ninh mbuo nyei hnyouv, jienv sin liuc leiz taux ninh mbuo nyei cai-doix. Fu'jueiv hlo jienv mingh ninh mbuo daaih qiemx zuqc ndau wuov maaih a'nziaauc nyei jauv, maaih cai-doix nyei jauv naaiv ninh mbuo aqc duqv gunv ninh mbuo ganh. Mv baac die maa nyei gong hnangv naaic mv horpc zuqc ndau wuov nyei zoux mv deix lunc nyei jauv. Dongh wuov mv sienx nyei mienh zungv zoux maaih lunc camv haic aqv. Zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh corc maaih mv deix la'nyauv nyei sic. Nzuonx nqaang benx die benx maa nyei gong-bou. Maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv heuc mingh mbuox ninh nyei die, heuc mingh mbuox ninh nyei maa gorngv, meih nyei dorn kungx daaih ndau wuov nyei bueix yie mbuo nyei sieqv hnangv. Yie mbuo gorngv ndongc haaix ninh yaac mv muangx, daaih nduov jienv yie mbuo nyei sieqv mingh biaux go nyei, mingh ziex hnoi ziex muonz nyei. Heuc mingh mbuox wuov buonc mienh, ninh nyei die nyei maa mbuo aengx qiex jiez, aengx hemx wuov dauh sieqv nyei ndau wuov domh mienh nqemh mingh nyauv ninh mbuo. Zoux haaix nyungc mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ganh maiv hiuv duqv mbuo nyei dorn benx mungh maeng, aeqv, mienh mbuox mbuo liuz aeqv, mbuo corc zeiz mv gaanv jienv liuc leiz, corc aengx mingh qiex jiez mienh, nqemh mienh daaih la'nyauv mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux, mbuo gengh zoux maengh Tin-Hungh nyei mengh. Mbuo zoux waaic Tin-Hungh nyei mbuox, zoux waaic Yesu nyei mbuox, aengx dorh Yesu mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx zunh doz mienh oix zuqc njaaux meih mbuo jiu-baang, njaaux meih mbuo zunh doz hniev-hniev nyei taux cing-nzengc nyei maengc. Liuz aeqv, yie hnamv jienv gorngv dongh wuov duqv haiz liuz wuov deix aengx taan mbuox mbuo Giduc mienh, juiz yie nyei waac cuotv mbuox Giduc mienh. Benx die nyei mienh jienv sin liuc leiz hatc njaaux meih nyei dorn, maiv dungx benx mungh maeng. Benx maa nyei mienh njaaux meih nyei sieqv, maiv dungx ndo wuov bun mungh maeng daaih ndauc jaux. Meih njaaux meih nyei buonc, yie njaaux yie nyei buonc, mbuo Giduc mienh yietc nyungc mbuo maiv haih zoux mv baac mbuo haih tengx dangv jienv mv bun zuiz hiaangx yiem bueix doic nyei jauv, hienx doic nyei jauv. Mienh muoz-doic haiz yie gorngv waac hniev nyei weic zuqc yie guaax hnyouv haic, yie ndortv hnyouv haic, bun taux dongh wuov maiv zieqv leiz nyei mienh, maiv taaih leiz nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac mingh zoux sic gauh waaic jiex maiv sienx nyei mienh zoux nyei sic wuov, gengh maiv zuangv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yie duqv zipv mv deix waac daaih mv zeiz zoqc camv jienv camv jienv daaih liuz aeqv, bun yie ziouc daaih haih guaax hnyouv taux mbuo, oix zuqc gorngv mv deix waac hniev-hniev nyei bun mbuo lengc jeiv nyei mbuo Giduc mienh. Ih hmuangv oix zuqc juangc jienv longc horpc caux doix-dangc nyei za'eix mborqv njaaux fu'jueiv. Hnangv naaic, naaiv benx yietc norm dorngx jienv haic. Maiv dungx ndo wuov nqox njaaux aeqv, auv bouc, fai auv njaaux aeqv, nqox bouc. I dauh naaic maiv fu'jueiv, se gorngv meih hnangv nor zoux nor, meih zorqv fu'jueiv zoux waaic fu'jueiv mi'aqv. Haaix dauh duqv die nyei hnamv, aeqv, duqv maa nyei mborqv njaaux nor, za'naaic mingh nitv die nzorng maa. Fai ndo wuov nyei die benx mborqv njaaux njiec lingc hatc njaaux liuz maa mingh bouc jienv. Hnangv naaic nor ninh mbuo hnamv maa nzorng die. Liuz aeqv, zorqv maa caux die daaih ndo wuov nyei nqaapv jaax dorngh nqorngv daaih nqaapv doic. Dongh naaiv nyungc za'eix njaaux fu'jueiv maiv fingv. Dongh naaiv nyungc za'eix tengx maiv duqv fu'jueiv. Mv daan tengx mv duqv fu'jueiv hnangv, zoux bun mbuo i hmuangv gauh maiv horpc doic. Hnangv naaic, i hmuangv oix zuqc juangc jienv longc horpc nyei za'eix mborqv njaaux fu'jueiv. Dorngc za'gengh juangc jienv njaaux, mv dungx maaih dauh congh maaih dauh zatv. Hnangv nor, za'gengh maiv tengx wuov dauh fu'jueiv yaac mv tengx meih mbuo. Hnangv nor, ndo wuov nyei, hnamv daaih mbuo aengx bieqc da'nyeic kang aqv, weic zuqc ziangh hoc maiv gaux mbuo gorngv oc. Ndo wuov nyei, mbuo gorngv yietc kang yietc kang nor haih mingh duqv ndaauv nyei mv baac mbuo aengx mingh da'nyeic kang aqv. Mbuo aengx mangc taux ndo wuov da'betv diuh cai-doix nyei gapv-jaaix nyei leiz se benx mueic jieqv. Mueic jieqv yiem mbuo dingc gapv-jaaix nyei ziangh hoc nor, ging hnyouv taux naaiv kang ndo wuov jauv-louc oc. Mueic jieqv nyei leiz se lengc jeiv nyei gorngv taux maiv buangv hnyouv ganh, maaih nyei buonc yiem hnyouv caux yiem beih zaangc liuz aeqv, cui cuotv mueic jieqv nyei qaqv mingh zoux cuotv beih zaangc nyei jauv. Mueic jieqv Meiv Guoqv nyei waac heuc ndo wuov nyei jealousy, fai mbuo maiv buangv hnyouv mbuo ganh, maiv buangv hnyouv camv nyungc nyei yiem hnyouv liuz aeqv, mbuo za'naaic yiem ga'nyiec beih mbuo zoux cuotv maaih mueic jieqv nyei hnyouv yiem mbuo cai-doix gu'nyuoz. Maaih camv haic yiem Meiv Guoqv deic-bung. Maaih i hmuangv dorng jaa daaih maaih mueic jieqv nyei jauv camv nyei. Eix leiz se mbuo ganh ndo wuov nyei dorng jaa daaih, mbuo nyei auv gauh guai mbuo, fai ninh gauh nzueic mbuo, fai mbuo nyei nqox gauh guai mbuo, gauh nzueic mbuo, duqv mienh ceng gauh camv, duqv mienh taaih gauh camv. Liuz nor zoux bun mbuo nyei hnyouv za'naaic maaih maiv dingc, maaih maiv wuonv nyei jauv. Mueic jieqv se benx mbuo oix duqv ganh dauh maaih nyei buonc. Hnangv ndo wuov nyei mbuo nyei m'sieqv dorn ninh maaih nyei buonc liuz mbuo mv maaih, mv baac ninh yaac maiv haih taan mv taux mbuo. Liuz nor mbuo za'naaic zorqv ninh benx yietc dauh mueic jieqv nyei jauv fai benx mueic jieqv nyei mbaeqc. Dorng jienv jaa gu'nyuoz mv baac ninh haih maaih hnangv nor nyei. Mv zeiz doix-doix mienh pou-tong nor mv maaih, mv baac ndo wuov maaih camv nyei, zungv maaih norm hnyouv. Ninh maaih mauv, mauv se benx mbuo maiv buangv hnyouv dongh maaih jienv nyei buonc. Mbuo ganh maaih jienv nyei buonc liuz aeqv, mbuo maiv buangv hnyouv liuz mbuo oix maaih gauh camv dorh mbuo mingh zoux cuotv mueic jieqv nyei jauv. Se mueic jieqv se benx dongh wuov mbuo oix duqv ganh dauh maaih nyei buonc. Ganh dauh maaih nyei buonc mbuo mv maaih liuz mbuo oix mingh duqv nor, mbuo haih maaih naaiv nyungc mueic jieqv nyei jauv. Yiem i hmuangv gu'nyuoz horpc zuqc mv maaih mv baac maaih. Mbuo mangc ndo wuov Ging-Sou gorngv taux ndo wuov mueic jieqv nyei jauv, yiem mbuo dorng, yiem mbuo i hmuangv mbenc gapv-jaaix nyei ziangh hoc oix zuqc ging hnyouv taux mbuo haih maaih naaiv nyungc hnyouv bun mbuo nyei cai-doix. Mbuo haih maaih naaiv nyungc hnyouv bun ndo wuov mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Ndo wuov nyei Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh nyei naamh nyouz duqv longx yiem ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Hnyouv eix fai hnyouv oix se benx Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo. Se gorngv mbuo benx ndiangx, benx mv haih gorngv waac nyei ga'naaiv nor, mbuo nyei hnyouv oix se nziex haih ganh nyungc. Mv baac mv gunv ndiangx, ninh nyei hnyouv oix yaac qiemx zuqc wuom, ninh daaih zimh lorz wuom. Ndiangx naaic ndiangx hlo nyei, ndiangx naaic zuangx njiec ga'ndiev ndau naaic, ninh nyei nzungh naaic guai gau. Ninh nyei nzungh naaic mv yiem dingc. Ninh nyei nzungh naaic zimh lorz wuom. Haaix norm dorngx maaih wuom nor, nzungh ganh ndo wuov nyei nzemx mingh wuov bung, nzungh ganh zunc mingh wuov bung mingh lorz wuom. Mv gunv ndiangx, mv baac ninh mbuo guai gau. Yie mbuo nyei biauv, yie mbuo zuangx i jiex zungh ndo wuov biouv-ndiangx. Liuz aeqv, yiem ziqc jauv janx nyei domh ndiangx hlo gau. Yie mbuo ndo wuov jienh fuqv wuom, jienh fuqv wuom, yie mbuo nyei ga'naaiv zuangx la'haaix yiem sieqv dorn jienh, yie mv jienh lorqc. Jienh fuqv wuom yiem yie mbuo nyei dorngx. Janx nyei domh ndiangx yiem wuov bung ziqc jauv go nyei mv baac baeng nzungh gan ga'ndiev jauv daaih, gu'nguaaic ndo wuov wuotc jienv xi mangh mbang ngaengc nyei mv baac nzungh gan ga'ndiev daaih jiex yie mbuo mv bung ziqc jauv daaih sorqv wuom. Liuz aeqv, zoux bun ndo wuov xi mangh fai jauv wuov ninh mbuo wuotc daaih mbang ngaengc nyei wuov zungv haih mbongh faaux. Weic haaix diuc? Weic zuqc ndiangx nyei nzungh nzemx gan ga'ndiev ndau-ndiev daaih zimh lorz wuom. Hnangv nor mbuo baamh mienh nyei hnyouv yaac haih hnangv naaic. Baamh mienh nyei hnyouv zungv gauh ndo wuov nyei gauh beqv jiex ndo wuov ndiangx nyei nzungh. Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv, Singx Nzung Sou 37 zaang da'4 yiemc gorngv, oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc, ninh ziouc ziux meih mbuo nyei hnyouv oix nyei ceix bun meih. Mbuo qiemx zuqc nyei mbuo mingh lorz Ziouv, mv dungx qaqv mingh lorz ga'nyiec. Gu'nyuoz maengx ceix gu'nyuoz maengx, auv ceix nqox, nqox ceix auv, domh mienh i hmuangv juangc jienv ceix mbuo nyei fu'jueiv. Longx nyei jauv horpc zuqc baetv cuotv benx cuotv yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, mv zeiz bun mbuo qaqv mingh zimh lorz ga'nyiec. Haaix norm cai-doix maaih mueic jieqv nyei hnyouv bun doic, maiv gunv benx ndo wuov sin zaangc mueic jieqv nyei jauv fai, cong-mengh fai, wuonh zaang fai, haaix nyungc longx nyei banh zeic fai zinh nyaanh, wuov norm cai-doix fai hmuangv doic zungv maiv haih maaih zien baengh orn fai orn-lorqc hnyouv. Mueic jieqv nyei hnyouv naaiv maaih camv gau, mienh muoz-doic. Yiem ganh norm guoqv mv hiuv, yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie sienx gorngv maaih deix meih mbuo haiz yie gorngv jiex, yie longc zingh ginx nyei waac fai yie taan nyei gouv gorngv jiex. I hmuangv gu'nyuoz meih maaih mueic jieqv yie, yie maaih mueic jieqv bun meih. Laaix mueic jieqv hnyouv nyei jauv naaiv maaih ndo wuov nyei leih doic, maaih hienx doic, liuz aeqv, aengx maaih daix doic. Tov zuiz yie longc mv joux waac hniev nyei. Yietc norm nyungc zeiv, aav lamh deix ndo wuov hlaax hlaax nyieqc maaih mv deix gouv benx cuotv, se nyungc zeiv hnangv wuov auv fai nqox, auv fai nqox ndo wuov nyei maaiz duqv mienh maengc, maaiz duqv mienh maengc, beu mienh maengc nyei nyaanh. Liuz aeqv, nqox hnangv haaix nor haih duqv auv nyei beu mienh maengc nyaanh? Oix duqv auv nyei beu mienh maengc nyaanh nor, auv oix zuqc ndortv maengc. Hnangv haaix nor haih noic duqv auv ndortv maengc nziouv deix liuz nqox haih duqv auv nyei beu mienh maengc nyaanh? Maaih deix nqox ganh njiec mv duqv ba'zaux mingh zorqv auv nyei maengc nor, mingh cingv ganh dauh, mingh cingv mbuo nyei a'nziaauc doic, mingh cingv dongh wuov mingh zorqv mienh nyei maengc liouc nyei mienh. Dorh nyaanh mingh cingv ninh mbuo, ninh mbuo mingh zorqv mbuo nyei auv nyei maengc. Liuz aeqv, mbuo gox mbuox hungh jaa gorngv, O, yie nyei m'sieqv dorn zuqc janx-zaqc, zuqc mienh waaic mienh ndau wuov zorqv ninh nyei maengc mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo mingh mbuox wuov beu seng mienh maengc nyei gorn zaangc gorngv, Yie nyei m'sieqv dorn ndortv maengc mi'aqv. Hnangv naaic meih oix zuqc bun dongh wuov yie mbuo maaiz nyei mienh maengc nyaanh wuov mbu'ziex baeqv cin, mbu'ziex ziux ndau wuov nyei cin nyaanh wuov, mingh siou naaic daaih. Nqox yaac maaih naaiv nyungc mueic jieqv nyei hnyouv bun auv. Auv yaac fih hnangv nyei oix longc nqox nyei beu seng mienh maengc nyaanh. Maaih deix mbuo mbuox mbuo nyei doic mingh zorqv nqox nyei maengc. Maaih gauh camv norm m'sieqv dorn nor cingv ganh dauh, cingv dongh wuov ninh mbuo zorqv mienh nyei maengc liouc nyei mienh fai ga'naaiv diuh nquin fai ndau wuov yongh in gueiv wuov deix wuov. Dongh yongh in gueiv deix nor mv zuqc cingv camv, weic zuqc ninh mbuo haaix zanc yaac qiemx zuqc zinh nyaanh, haaix zanc yaac ndau wuov nyei zinh nyaanh mv gaux longc. Ninh mbuo mingh lorz dongh wuov yongh in gueiv wuov deix cingv deix naaic gauh zanc. Liuz cingv ninh mbuo mingh zorqv nqox nyei maengc, weic mueic jieqv oix duqv nqox nyei beu seng mienh maengc nyaanh. Maaih camv gau yiem Meiv Guoqv deic-bung. Naaiv se gorngv taux bun Janx oc, gorngv taux bun ndau wuov Janx. Mbuo laaic gorngv mv deix jauv-louc naaiv mv maaih, mv baac ninh maaih. Ndau wuov nyei nyungc zeiv bun mbuo mangc taux naaiv. Mv dauh Janx ninh mbuox heuc Randolph Ross. Ninh daix ninh nyei auv Cynthia Bumgardner yiem naaiv 7 hlaax 23, 1991, yiem yie mbuo nyei saengv aqv, yiem naaiv Washington saengv. Weic mueic jieqv oix duqv ninh nyei auv nyei beu seng mienh maengc nyaanh 100000 ndorn, 100000 ndorn hnangv, mv camv. Ninh nyei auv duqv 34 hnyangx, mbuo mangc ndau fangx naaiv, 34 hnyangx dongh wuov ninh ndortv maengc nyei ziangh hoc, dongh wuov ninh nyei nqox mingh zorqv ninh nyei auv nyei maengc ziangh hoc, ziangh duqv nzueic gau, mv baac oix duqv ninh auv nyei 100000 ndau wuov nyei beu seng mienh maengc nyaanh, zorqv ninh auv nyei maengc mi'aqv. Ging-Sou maaih camv gau lorqc, ndau wuov Janx hnangv nor ndau wuov zorqv cai-doix nyei maengc maaih camv gau ndau wuov nyei mv taan mbuox mbuo. Ging-Sou yiem Yaagorpc da'3 zaang 14 mingh taux 16 yiemc mbuox mbuo gorngv, se gorngv meih hnyouv im mueic jieqv, kungx douh ganh duqv longx hnangv, maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh, maiv dungx gorngv-baeqc ngaengc zien leiz. Naaiv nyungc cong-mengh se maiv hnangv yiem gu'nguaaic daaih nyei cong-mengh, se benx baamh gen nyei cong-mengh, dongh yiem mienh nyei hnyouv cuotv daaih nyei, yaac yiem mienv cuotv daaih nyei cong-mengh. Haaix dauh, haaix norm dorngx maaih mienh mueic jieqv, douh ganh duqv longx, wuov norm dorngx ziouc ceux lunc maaih nyungc-nyungc waaic sic cuotv. Hnangv nor yiem i hmuangv gu'nyuoz mbuo oix zuqc ging hnyouv jienv sin liuc leiz hmuangv doic qiemx zuqc nyei jauv. Liuz maiv dungx maaih yietc nyungc mueic jieqv nyei hnyouv bun doic. Maiv gunv mbuo nyei cai-doix maaih haaix nyungc ndongc haaix nyei longx, yaac benx mbuo nyei auv, benx mbuo nyei nqox, juangc jienv longc, juangc jienv ceix. Maiv dungx maaih mueic jieqv hnyouv bun mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei cai-doix. Liuz yiem mbuo dingc gapv-jaaix nyei ziangh hoc mbuo ganh oix zuqc bieqc hnyouv. Ndau wuov maaih deix ninh mbuo dorng jaa daaih nor, ninh mbuo fiev njiec leiz. Naaiv se Meiv Guoqv nyei Janx oc, mbuo mienh nor mv nzengc mv nangc zoux. Ninh mbuo fiev njiec daaih gorngv, mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc nor, meih nyei zornc duqv meih nyei zinh nyaanh mbu'ziex naaic benx meih nyei buonc. Yie zornc duqv mbu'ziex benx yie nyei buonc. Liuz aeqv, meih yaac mv muoqv yie nyei nyaanh, yie yaac mv muoqv meih nyei nyaanh. Meih dorh nyaanh mingh an jienv nyaanh lamz ndongc haaix camv, ndau wuov nyei, yie dorh nyaanh an jienv nyaanh lamz ndongc haaix camv. Taux ndo wuov mbuo leih doic nyei ziangh hoc meih yaac mv dungx daaih nzaeng yie nyei, yie yaac mv nzaeng meih nyei. Ninh mbuo maaih ziangx fiev ziangx mv deix leiz weic ninh mbuo maaih mueic jieqv yiem camv nyungc. Ninh mbuo longc doic juangc yiem se weic ndoqc sin ndoqc hnyouv fai meih qiemx zuqc doic, yie qiemx zuqc doic, biauv-jaax ga'naaiv jaax jaaix daaih yietc dauh naaic cuotv mv nzengc fai maiv haih cuotv mv nzoih, ninh mbuo juangc jienv nzie deix doic. Maaih deix ninh mbuo hnangv nor dorng jaa daaih mv baac corc zeiz maaih mueic jieqv nyei hnyouv yiem ndo wuov hmuangv doic gu'nyuoz. Nor ndo wuov nyei dorh mbuo mangc deix ndo wuov nyei Ging-Sou hnangv nor ndaangc liuz, juix ziangh hoc nzuonx bun lai lai aac, mbuo jiex longc ziangh hoc camv haic nor se ih muonz mbuo duqv juangc jienv mangc taux i kang ndo wuov nyei naaiv da'cietv caux da'betv i kang ndo wuov gapv-jaaix nyei leiz bun taux mbuo. Liuz bieqc norm leiz-baaix mbuo maaih i kang mangc liuz ziangx aqv. Ok, laengz zingh, laengz zingh Yauh Sin Fin-Saeng duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih muonz orqc, cai-doic nyei gapv-jaaix 10 diuh lingh, 10 diuh lingh, 10 diuh leiz bun taux mbuo, mbuo zoux hmuangv doic nyei jauv. Ih muonz mbuo juangc jienv hoqc i norm hoc-dauh gorngv taux ging hnyouv caux jien sin, aengx caux yietc norm hoc-dauh se mueic jieqv orqc. Mbuo duqv juangc jienv mangc, juangc duqv hoqc, hoqc gengh njaaux duqv longx haic mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh orqc. Laengz jiex nyei gorqv-kaeqv hnamv taux zinh ndaangc mbuo mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc orqc, hnangv nor, ging hnyouv gau, jien sin gau, wuov, mv gaengh heuc m'sieqv dorn orqc, m'sieqv dorn mv gaengh heuc naaic gaax mbuo oix longc hnyungv fai nor, mbuo naaic gaax, oix longc hnyungv fai, oix nyanc hnyungv fai, yie mingh maaiz bun meih yiem ndongc haaix go, mbong ndongc haaix hlang, yie laengz mingh nyorng lorz bun meih. Zeiz nyei hnangv. Mv baac duqv deix dorng jienv jaa lauh deix lauh deix naaic, heuc mv baac mv jangx zeiz heuc ninh nor. Zeiz nyei hnangv. Heuc mv baac haiz nyei mv baac eix zoux mv haiz fai wuov nyungc yaac hnangv nor. Cingx daaih zoux bun mbuo hmuangv doic jienv naaic, jangx gorngv cingx daaih maaih la'nyauv sic, cingx daaih zoux bun m'sieqv dorn ziouc mv bieqc hnyouv, zinh ndaangc ninh mv gaengh longc yie, mv gaengh duqv yie zoux auv naaic, yaac nduov hietv hnyouv jien sin ging hnyouv. Mv baac ih zanc naaiv duqv zoux auv daaih zoux hnyungv, eix leiz yaac tiuv nzengc mi'aqv orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv se benx zien nyei jauv, mv zeiz gorngv taux mbuo pou-tong fai dauh dauh, mbuo gorngv taux mbuo naaiv pou-tong nyei orqc, doix-doix nyei hmuangv doic hnangv daaih maaih naaiv nyungc jauv orqc, maaih naaiv nyungc sic yiem mbuo nyei nza'hmien cuotv, yiem mbuo nyei hmuangv doic cuotv, aengx caux jienv yietc nyungc gorngv taux jangx nor, hoc dauh gorngv taux mueic jieqv nyei jauv aqv. Hnangv naaiv nor, mbuo benx i hmuangv mbuo horpc zuqc mv maaih mueic jieqv orqc. Hnangv naaiv nor, mv maaih mueic jieqv nyei jauv yiem mbuo nyei hmuangv doic, mv baac mbuo horpc zuqc bungx hnyouv orqc, bungx hnyouv a'hneiv laanh a'hneiv laanh orqc. Liuz mbuo yaac juangc jienv orqc, dongh mbuo jiez gorn, dongh mbuo buangh doic mbuo gapv cai gapv doix benx yietc norm hmuangv doic, mbuo horpc zuqc juangc jienv ceix hmuangv doic orqc, hnamv laanh hnamv laanh. Ga'kaeqv zinh ndaangc hnangv nor, meih aeqv, gorngv deix meih nyei gorngv bun yie muangx gaax. Koi dangh maiv oc. Yie gorngv, koi dangh maiv oc, ga'kaeqv. Meih gorngv naaic yie haiz, haiz hungh hungh nyei jangx taux jangx cuotv deix jauv aqv, lauh haic beiv. Meih gorngv, gorngv taux lunx nyei ziangh hoc aqv. Weic zuqc yie mbuo buangh doic naaic buangh yie maiv Ging-Sou horqc, mv hnangv meih nor buangh yie jiex mbong nyei aqv. Hnangv meih caux meih buangh yie jiex mbong nor, daaih maaih waac gaam gorngv la'haaix fai yie mbuo buangh, yie mbuo buangh doic naaic, buangh yie maiv Ging-Sou horqc naaic, o, fin-saeng mv bun meih haaix nor gorngv waac camv, mv bun meih haaix gorngv waac la'haaix. Daaih hnangv duqv hnangv gorngv norm bungx norm lorz fai bungx norm ndung fai muangx naaiv, naaic maaih. Mv baac ih zanc naaiv dangh jaiv jaaix ih zanc naaiv maaih deix lorqc. Ih zanc naaiv maaih camv deix nyei. Gorngv hiuv haiz, bungx norm lorz deix liuz dangv ninh sekv yietc fai haaix nor nyei baac. Dorh doix mienh maaih nyei lorqc. Dorh doix mienh maaih, yie ganh maaih nyei lai. Mv baac laah, gorngv liuz nor, mbuo la'kuqv ninh naaiv la'kuqv oc, ninh la'kuqv ninh deix jangx jienv gorngv liuz nor, dangh naaiv la'kuqv. Sieqv daaih la'gengh hnangv la'kuqv gorngv liuz nor. Aav laai meih caux aav meih hnangv nor hnangv, aav meih la'kuqv fai meih la'kuqv ndaangc? Yie nor la'kuqv siepv nyei. Benx sieqv dorn hnamv daaih pou-tong sieqv dorn, daaih maiv nangc haih la'kuqv oc hnangv naaiv nor. Ninh mbuo jangx duqv longx haic oc. Ninh mbuo mv la'guaih haih la'kuqv siepv oc. Ok. Nor mienh muoz hnoi mbuo ih muonz duqv juangc jienv mangc gaax mbuo ganh nyei hmuangv doic ni maaih deix naaiv nyungc eix leiz fai oc, fai oc maaih deix naaiv nyungc nyei eix leiz fai oc, ging hnyouv caux jienv sin nyei jauv oc hnangv naaiv nor. Tov Tin-Hungh tengx mbuo lorqc hnamv daaih norm-norm hmuangv doic mbuo maaih nyei oc, maaih naaiv deix jauv oc, nzunc baav mbuo benx pou-tong nyei aqv, gauh camv naaiv benx pou-tong nyei norm-norm hmuangv doic maaih, mv baac mbuo hnangv nor mbuo duqv juangc jienv duqv, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh duqv hoqc naaic mbuo zinh ndaangc mv hnamv taux nyei aqv, gorngv, Ei, mbuo hnangv naaic nyei fai lorh? Oc, gengh zien mbuo hnangv nyei nyei aqv hnangv naaiv nor. Mbuo peux ndortv zong zinh ndaangc mbuo dorng jaa wuov camv haic nyei aqv hnangv naaiv nor. Naaiv se benx pou-tong hnamv daaih norm-norm jaa gu'nyuoz maaih naaiv nyungc sic hnangv nor. Mbuo mienh muoz meih mbuo nyei nza'hmien buonc hnangv haaix nor, maaih deix hnangv haaix nor fai mborqv deix daaih maah, oc, mborqv deix daaih mbuox yie mbuo, oc, bun mbuo yietc zungv juangc jienv hiuv deix, oc, gorngv, Ei, mbuo hmuangv doic daaih maiv la'nyauv nyei sic, jiez gorn hnangv haaix nor gaam, ih zanc daaih hnangv wuov nor gaam nyei. Mborqv deix daaih mbuox. Laanh wuov jangx taux wuov zinh ndaangc fin-saeng ninh njaaux, fin-saeng njaaux gorngv m'sieqv dorn oix zuqc gorngv mbu'ziex joux waac se daaih ziangx nor, yietc hnoi naaic. I waanc saah, mbuo mienh mbuo jangx dorn gorngv mbu'ziex joux waac se daaih ziangx, gorngv mv ziangx nor bueix mv njormh nor wuov, ih zanc jangx zuqc deix waac lorqc. Liuz nor, nzunc baav naaic waac ba'laqc camv mangc mv hiuv duqv muangx haaix joux nyei aqv. Ba'laqc camv muangx hingh, haaix lomh-lomh nyei daaih naaic muangx hingh zorqv duqv maaih norm nyei. Dangh gorngv liuz nor mbuo za'gengh naaic haaix norm zipv mv nzengc, norm kuotv faix mingh zipv mv nzengc daaih zuotv buangv mi'aqv nor, dangh nor, dangh mbuo la'kuqv nor nzunc nor maaih sic nyei laaix. Nor zuqc muangx loz. Naaiv Cun-Bung Nutv ninh gorngv m'sieqv dorn naaic mv haih la'kuqv oc, la'kuqv aqc haic oc, naaic oix siou jienv hnyouv. Yie ganh mv baac ndau wuov nyei gox daaih zoux gong lorz camv aqv. Maaih ziex nzunc goiv fuqv ninh, ninh mv oix gorngv camv nzunc. Ninh oix gorngv yietc nzunc hnangv. Liuz nor maaih deix ninh gorngv nyei ziangh hoc mbuo yaac zoux jienv mbuo nyei gong, za'gengh guangc njiec daaih muangx ninh yaac haiz guangc maiv gaengh duqv. Liuz nor mbuo haiz deix mv zien mv jaav nyei, dangh zoux ziangx mbuo nyei gong mingh zoux nor zoux mv zuqc, zoux daaih dorngc mi'aqv. Ndau wuov nyei, maaih nzunc nor ninh heuc yie tengx yie mbuo ndau wuov nqa'haav nqaang biauv naaic maaih deix hun nor, ninh zuangx ga'naaiv camv nyei yiem naaic. Liuz aeqv, ninh gorngv ndau wuov qiemx zuqc yie mingh tengx ninh baeng deix miev, ninh nyei buoz mun daaih naaic ninh ndau wuov miev njiec nzungh ndo daaih ninh mv haih ndau wuov baeng mv cuotv. Yie gorngv duqv nyei. Aeqv, yie zoux ziangx yie nyei gong liuz aeqv, cuotv mingh aeqv, zieqv mv duqv gorngv haaix nyungc aeqv benx miev, haaix nyungc aeqv benx lai, haaix nyungc aeqv benx biangh nyei gorn, zieqv mv duqv. Wuov ndau wuov nyei, da'faanh buatc maeng hnangv mv zeiz ndau wuov maaih biouv, maaih biouv maaih ndau wuov ga'naaiv dongh mbuo zieqv duqv naaic, yie daaih baeng guangc nzengc. Baeng guangc nzengc mingh aqv. Aav dangh ndau wuov tengx ninh zoux ziangx gong bun ninh mi'aqv laaic ninh a'hneiv aqv loh. Ninh cuotv mingh mangc aqv. Aa yaa, yie heuc meih cun miev hnangv, yie mv zeiz heuc meih baeng yie deix ga'naaiv zuangx cuotv, maaih ziex nyungc zorqv ninh baeng guangc, baeng cuotv daaih zoux waaic zoux daic nzengc. Jaa saam gauh cuotv ninh qiex jiez hnangv naaic nor, mv dungx tengx yie zoux caux gauh. Norm mv zaeng waac. Bun cing gorngv mv nangc ging hnyouv. Mv ging hnyouv. Yie dorngc camv nzunc nyei lorqc. Yie zoux dorngc, yie dorngc camv nzunc. Hnangv nyungc zeiv ganh nyei nza'hmien buonc caux a'meih nor, yie nor, mv gunv a'meih yiem ndau fatv fai yiem ndau nor, yie oix gorngv waac naaic yie zuqc heuc ninh bun ninh dau dangh. Yie zuqc heuc ninh, Meih aac nor, zuqc bun ninh dau dangh. Mv baac ninh yaac mv nangc, mv dau yie. Ninh gorngv, Yiem jienv fatv nyei naaic mv zuqc dau niaa, maaih hnyouv gunv gorngv aqv. Mbuo i gorngv, yie heuc naaic yie oix haiz meih dau aqv. Dau liuz yie cingx daaih gorngv. Ninh gorngv, Fai nzunc baav zungv haiz jienv naaic, mv zuqc heuc lorqc. Mv baac zuqc, mbuo zuqc juangc jienv orqc, hoqc hiuv, hoqc hiuv laanh, hoqc hiuv laanh hnangv nor bun cing diuh nzunc. Nzunc baav yie heuc deix ninh, bun ninh yaac dau deix, nzunc baav yie mv zuqc heuc aqv. Gorngv cuotv mingh aqv. Naaiv se benx nyungc zeiv oc, dongh mbuo laanh ging hnyouv laanh oc, laanh jienv sin dongh mbuo lengc jeiv nyei dongh mbuo zuqc hietv hnyouv oc. Hnangv nyungc zeiv hnamv daaih m'sieqv dorn nor gauh camv, ninh mbuo gauh jienv sin oc, gauh hietv hnyouv bun taux mbuo mv bei oc. Hnangv naaiv nor gauh hietv hnyouv bun taux m'jangc dorn fai gauh hietv hnyouv hnangv jiex daaih oc. Gorngv yie, mbuo mv longx fai mbuo mv longx nor, meih fai oc m'sieqv dorn ninh gengh hietv hnyouv tengx mbuo liuc leiz oc, sortv sin fai oc, lorz ndie nyanc fai bun mbuo nyanc fai jienv sin gauh camv deix. Mv baac m'jangc dorn nzunc baav mbuo nyei m'sieqv dorn mv longx nor mbuo naaic hietv hnyouv hiuv nyei fai mv baac hiuv nyei oc, nzunc baav nziex guaih naaic deix fai mv za'gengh liuc leiz hnangv m'sieqv dorn liuc leiz mbuo nor oc. Mv hiuv gorngv benx weic zuqc hnangv gorngv m'jangc dorn nyei fiem-fingx caux m'sieqv dorn nyei fiem-fingx fai mv nangc hiuv duqv oc. Hnangv naaic nor naaiv se benx dongh mbuo duqv samx mangc buatc nyei oc. Hnangv naaic nor mv baac daaih hnangv haaix nor baac oc, jangx jienv oc, mbuo benx i hmuangv mbuo zuqc nor ging hnyouv caux jienv sin oc. M'jangc dorn yaac ging hnyouv jienv sin bun m'sieqv dorn zoux auv nyei mienh. M'sieqv dorn mv baac fih hnangv nyei oc, ging hnyouv yaac jienv sin bun taux mbuo nyei m'jangc dorn fih hnangv nyei oc. Hnangv naaic nor laaix yie oix naaic gaax meih, meih buangh jiex nyungc sic fai yie nor buangh jiex lorqc. Heuc zuqc ndau wuov m'sieqv dorn heuc mbuo, meih zoux naaiv oc, zoux naaiv oc liuz nor, mbuo zipv waac mbuo gorngv, aeqv, duqv nyei lorqc, duqv yie tengx nor. Ninh zungv mingh lauh aqv, nzuonx daaih da'nqaang daaih naaic heuc meih, meih zoux yie fai nor. Mbuo zungv la'kuqv mingh nyei aqv. Mbuo la'kuqv mv zoux. Naaiv yie hnamv daaih yie duqv yie gumh baeqc liuz yaac fai gorngv yie la'kuqv fai naaiv, bungx hngongx mingh hiuv duqv haaix nor haaix dauh. Hungh hungx wuov. Duqv yie gorngv zaqc nor, ninh qiex jiez yie mv baac lorqc. Naaiv yie gorngv lorz deix hiuv ga'naaiv waac gorngv liuz mbuo ninh gorngv mbuo la'kuqv fai mv gorngv zaqc nor, gorngv zaqc bun ninh la'kuqv nor, lorz deix jauv daaih bun ninh gorngv liuz bun ninh hiuv fong mingh fai haaix nor nyei nor. Laanh meih buangh jiex deix jauv nyei fai, mv nungh gumh baeqc fai, meih gumh baeqc fai? Liemh zeih jangx nangc duqv ndau. Liemh zeih jangx. Yie duqv jiex nyei. Duqv jiex fin-saeng dau. Yie duqv jiex nyei. Yiem norm qangx naaic, hnangv nor dau gauh longx ni, hnangv nor dau daaih gauh horpc hnyouv bun ninh ni nor. Ndau wuov nyei maaih deix gorngv waac daaih mv nangc zaqc, ngauh ngauh. Weic zaangv sic mv oix longc nyei jauv. Duqv jiex nyei oc yie. Weic zuqc yie naaic naaiv ndau wuov, mv lauh lorqc, mv lauh naaiv yie m'sieqv dorn maaih norm ndau wuov, ndau maengx maaih norm poux naaiv, yie mbuo heuc ส้มตำ oc, ndau wuov zong ndiangx-guaa wuov. Naaiv ninh, ndau wuov ninh heuc mingh maaiz naaiv, yie gorngv, yie mingh aqv lorqc, mv baac yie mingh wuov hei liuz nor, nzuonx taux naaic naaiv ninh heuc maaiz jienv naaic nzuonx nor. Yie mingh maengx nor buatc ninh maaic nyei, buatc deix jien-muangz maaic nyei, mv baac yie nzuonx maengx yie la'kuqv. Nzuonx maengx yie la'kuqv mingh, nzuonx maengx yie la'kuqv mingh nor, aengx huaav yie mingh lauh dingc nyei nor, yie gorngv, wuov naaic ninh mbuo mv maaic lorqc, ninh mbuo zungv maaic ziangx nzengc, ninh mbuo guon siou nzengc nyei. Yie laaic duqv ninh mbuo maaic ziangx nzengc nor. Ndau wuov nyei m'sieqv dorn ninh ganh mingh, buatc ninh mbuo maaic mv ziangx aqv, ninh corc maaic jienv nyei, mv baac aav lamh ziangx lorqc, gengh ziangx nor. O, nzuonx daaih nor, hienx maiv maengx maiv hmuangx nyei nzuonx. Laanh maiv mbungh longx. Nzunc baav mbuo la'kuqv ninh naaiv lorz jauv dau gorngv mbuo mv zeiz longc hnyouv gumh baeqc fai nor gorngv lorqc, mv baac laaic duqv da'hnangv naaic nor se za'naaic cai hnangv nor mingh nor za'naaic mv zeiz nyei. Liuz haiz nqa'haav dorc mingh, da'nqaang mingh maaiz nyei orqc, buatc maaic nyei orqc. Corc gengh guon, guon mv baac corc gengh guon nyei. Maiv nungh zuotc yie. Mbuo mv nungh zuotc gauh kaeqv oc. Yie hnamv daaih maaih ziex dauh hnangv yie maaih, wuov mv zingx hnyouv fai mv zoux, zoux mv horpc nyei jauv bun sieqv dorn fai lorqc, mbuo oix bun ninh mbuo ndortv hnyouv nyei. Ok, naaiv mienh muoz mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih muonz duqv juangc jienv orqc, hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz mbuo duqv hoqc taux i kang ging hnyouv caux jienv sin caux aengx yietc norm hoc dauh se mueic jienv jauv. Naaiv se benx longc jienv haic dongh mbuo duqv hoqc hiuv liuz, mbuo dorh mingh longc yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz orqc. Dongh mbuo zoux piatv, mbuo zoux peux liuz, mbuo yaac aengx jaiv orqc, jaiv fai aengx zoux gauh longx faaux. Dongh mbuo zinh ndaangc mbuo ging hnyouv, mv nangc ging hnyouv, ih zanc tov mbuo muangx liuz mbuo zuqc hietv hnyouv ging hnyouv orqc. Hnangv naaiv nor liuz caux jienv jienv sin bun mbuo nyei hmuangv doic weic zuqc hnangv a'jang mbuo jiez gorn mbuo daux gaux weic wuov Manv Fuqv orqc, Manv Fuqv caux wuov ninh nyei dorn-ciang wuov, mbuo nzunc baav maaih qangx zuqc mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv liemh zeih cuotv naaiv nyungc sic daaih mbuo dongh mbuo oix longc hnyouv zoux. Mv nzunc naaiv hnangv gorngv mba'hnoi, ih gorngv taux wuov gorngv mv buatc wuov janx-daic zoh nor wuom-mueic mv liouc fai mv goiv hnyouv, mv gorngv, O, yie hnamv meih mv ging hnyouv. Nzunc nor buatc janx-daic zoh liuz mbuo ziouc gorngv, O, meih nangh daaih maah, meih heuc yie zoux hnyouv yie zoux nzengc aqv. Meih heuc yie faaux mbong yie faaux, njiec mbaiv yie njiec. Mv dungx zuov taux norm ziangh hoc. Mv baac dongh ih zanc mbuo za'gengh orqc, hnamv jienv doic, maaih hmuangv doic orqc, maaih hnyouv dongh mbuo oix zuqc jaiv, mbuo gaav deix jaiv, dongh mbuo nyei hmuangv doic mv gaengh nzaanx fai mbuo hmuangv doic mv gaengh zuqc caeqv mbaaix, mbuo zuqc gaanv deix zorc, maaih hnyouv dongh mbuo zorc duqv gaanv deix zorc orqc, dongh mbuo za'gengh haih maaih qangx nyei orqc. Nor nor laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh orqc mbuo mienh muoz juangc jienv bieqc daaih setv mueiz gaax fin-saeng aengx maaih deix haaix nyungc nzutv zunv yiem ih muonz nyei kouv dauh orqc. Dorh mbuo aengx mangc i yiemc Ging-Sou liuz mbuo ndau wuov ziangx aqv, hiuv duqv gorngv mienh muoz caux mbuo yiem naaiv lauh aqv, hnamv daaih ninh mbuo kouv deix, ninh mbuo oix dingh njiec hitv kuonx nor mbuo yaac juangc jienv taan ndau wuov camv nyei. Yie yaac gorngv duqv hietv deix nyei taux bun domh mienh diex maac oix zuqc jienv sin liuc leiz njaaux mbuo nyei dorn, njaaux mbuo nyei sieqv. Laengz jeiv nyei ninh mbuo benx zieqc dorn hlo saeng nyei ziangh hoc wuov, mv dungx bungx lorz mbuo nyei buonc gong. Mv zeiz nor mbuo mv juangc jienv zaangv cing-nzengc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz nor, tin hnoi lunc jienv lunc jienv mingh, weic zuqc ih jaax hnoi yiem baamh gen daaih maaih a'nziaauc nyei jauv ba'laqc mbienc hungh hec haic. Ih zanc nor mbuo yaac maaih ndau wuov, maaih Facebook, maaih dorngx jiu tong daaih ndau wuov, maaih phone fai maaih điện thoại mbienc daaih mienh gengh zoux zuiz camv haic. Naaiv naaiv benx maa caux die nyei gong-bou, oix zuqc meih njaaux meih nyei dorn, meih nyei sieqv, yie njaaux nyei dorn nyei sieqv nor mbuo tengx jienv zaangv camv nyungc nyei dongh wuov baamh gen butv nyei zuiz, mv baac mbuo mv dorh daaih butv yiem mbuo nyei hmuangv doic fai yiem mbuo jiu-baang. Setv mueiz se taan taux naaiv i yiemc Ging-Sou yiem Cong-Mengh, yiem Cong-Mengh Waac. Cong-Mengh nyei Waac mbuox taux mbuo 14 zaang 30, 27 zaang da'feix yiemc mbuox mbuo gorngv, Hnyouv baengh orn bun sin kuh yiem, mv baac mueic jieqv hanc bun mienh mbungv latv. Naaiv aengx borqv jienv taux ndau wuov mueic jieqv nyei hnyouv yiem i hmuangv gu'nyuoz. Meih mv horpc zuqc maaih mueic jieqv hnyouv bun yie, yie mv horpc zuqc maaih mueic jieqv hnyouv bun meih. Mbuo mienh waac zoqc haic aqc duqv gorngv maiv nzoih ndau wuov nyei mueic jieqv hnyouv bun doic se dongh mbuo longx nyei ziangh hoc nor longx nyei, mv baac mbuo maaih dorngx mv horpc hnyouv liuz nor, meih yiem hnyouv oix hnamv jienv guangc yie, yie yiem hnyouv hnamv jienv guangc meih fai pienx yie, yie ndau wuov nyei, meih pienx yie yiem saeng-ndiev nyei jauv, yie yaac maiv a'hneiv meih, yie yaac oix pienx meih. Ndau wuov zoux ziex nyungc bun mbuo ganh hnyouv lunc. Gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zorc, Tin-Hungh tiuv. Liuz ndorm zinh nziouv hmuangx ging hnyouv taux mbuo ganh hnamv nyei mbuo nyei hnyouv oix mv dungx dorh mbuo mingh zoux cuotv haaix nyungc sic. Mbuo zaangv baengh orn yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz gengh tengx mbuo kuh yiem hnyouv, tengx mbuo maaih orn-lorqc hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac mueic jieqv nyei jauv za'gengh zoux bun mbuo nyei mbungv latv. Latv se zoux bun mbuo nyei maengc nangv, zoux bun mbuo nyei jaa kouv njiec liuz domh nzoih mau, domh nzoih maiv duqv longx faaux. Cong-Mengh Sou 27 zaang da'feix yiemc gorngv, mienh nouz se ciouv, se mienh nouz mienh, mbuo maiv zorc maiv liuc leiz, mbuo mun hnyouv nyei dorngx se mv longx. Mienh nouz se ciouv, mienh qiex jiez haic baaic waaic, mv baac mueic jieqv haaix dauh haih ngaengc duqv jienv. Mueic jieqv nyei hnyouv mbuo buatc Saadaan maaih, Saadaan jiez gorn maaih mueic jieqv nyei hnyouv yiem tin-dorngh taux oix duqv zoux hlo, oix duqv fin-mienh buoqc zaangc ninh div Tin-Hungh. Ninh maaih mueic jieqv nyei hnyouv yiem naaic ceux lunc jienv njiec taux E^nden Huingx. Yiem E^nden Huingx aengx hiaangx jangv jienv daaih, zoux bun mbuo baamh mienh maaih, meih maaih mueic jieqv hnyouv bun yie, yie maaih mueic jieqv hnyouv bun meih, meih zoux cunv bun yie, yie zoux cunv bun meih, meih douh ganh duqv longx, yie douh ganh duqv longx. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv zuangx naaiv nyungc nzungh, mbuo mv bun naaiv nyungc im nyei za'eix zuangx njiec yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac mv bun naaiv nyungc nyim zuangx njiec yiem mbuo cai-doic fai mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc. Domh nzoih juangc jienv ceix, juangc jienv zaangv dongh wuov Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo zaangv nyei njang-laangc wuov. Naaic se tov ih muonz fai ih hnoi mbuo, ih ndorm mbuo juangc jienv gorngv nyei mv deix i norm hoc-dauh ging hnyouv caux jienv sin caux bun mbuo zieqv duqv mbuo ganh. Se gorngv mbuo haih maaih mueic jieqv hnyouv bun mbuo cai-doic, oix zuqc gaanv jienv bun naaiv nyungc nyei hnyouv oix fai naaiv nyungc nyei za'eix mietc mingh zutc mingh, mv dungx bun ninh hiaangx daaih zoux bun mbuo haih zoux dorngc Tin-Hungh, yaac caeqv waaic caeqv nzaanx mbuo nyei hmuangv doic wuov nyungc. Se wuov mbuo setv mueiz waac gorngv mbuoqc naaiv yietc zungv bun wuov mienh muoz-doic. Nor laengz zingh oc. Ih muonz nyei Ging-Sou gengh oc njaaux taux i norm hoc-dauh 10 diuh leiz fai bun taux mbuo hmuangv doic oc. Gengh longx haic. Ih muonz mbuo njaaux taux hoqc hiuv taux i diuh oc, da'cietv da'betv. Hnangv nor mbuo aengx maaih da'juov da'ziepc oc, aengx nzuonx daaih borqv jienv hoqc taux dorngx yiem dinh norm leiz-baaix hnoi oc. Liuz laengz zingh oc, dorh liuz ndakv fin deix gorngv laengz zingh fin-saeng njaaux oc. Liuz Wuonh Zanc ninh gorngv, Aamen, gengh tengx duqv yie mbuo camv haic fin-saeng aac. Oc, hnangv naaiv nor, dauh Wuonh Zanc ninh dongh baaux nzung nyei oc, ninh mbuo i hmuangv wuov ninh gorngv gengh njaaux duqv ninh mbuo camv nyei. Hnamv daaih se gorngv mbuo norm-norm hmuangv doic mbuo bieqc daaih muangx nor gengh njaaux duqv mbuo nyei oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz, mbuo jangx jienv oc, mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih auv maaih nqox yiem jienv mbuo hmuangv doic, maaih fu'jueiv yiem jienv mbuo hmuangv doic gu'nyuoz naaiv benx jaaix jiex nyei, benx jiem dongh mbuo yiem mbuo hmuangv doic, yiem jienv mbuo buoz. Zuqc zieqv duqv oc, zieqv duqv gorngv naaiv deix se jaaix haic, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox jaaix haic, goux longx, gunv longx, beu longx oc. Hnangv naaiv nor mv dungx bungx ndortv mbuo yiem naaiv. Nor laengz zingh oc, yiem naaiv norm ziangh hoc oc, tov fin-saeng aengx daux gaux weic oc, ih muonz nyei hoc-dauh dongh mbuo njaaux liuz, hnamv daaih yiem ziex norm hmuangv doic dongh ninh mbuo maaih naaiv nyungc nyei jauv oc, bun ninh mbuo haih hoqc hiuv duqv liuz dorh daaih longc yiem liuz maengc oc, gorngv taux jienv sin nyei jauv oc, caux jienv mueic jieqv nyei hoc-dauh naaiv oc. Duqv nyei, gauh hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo maaih nyei ziangh hoc yie mbuo caangv jienv gaanv jienv longc weic zuqc Ziouv bun yie mbuo nyei ziangh hoc jaaix haic. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo cuotv seix yiem norm baamh gen, yie mbuo zuangv jienv zuiz nyei buonv, yie mbuo yaac kungx oix zoux ziex nyungc dongh maiv doix Ziouv bun paaiv njiec nyei waac. Yie mbuo oix bun yie mbuo ganh nyei hnyouv duqv longx, bun yie mbuo ganh duqv longx. Yie mbuo maaih ziex nyungc mauv nyei jauv, maaih hanc nyei jauv, maaih ziex nyungc mueic jieqv nyei zoux daaih hoic yie mbuo nyei hmuangv doic, hoic yie mbuo nyei cai-doix, yaac mv maaih kuv nyungc zeiv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz oc, Ziouv aac. Yie mbuo yietc zei hoqc camv jienv mingh, yie mbuo yietc zei fingv yie mbuo ganh taux gorngv maaih ziex nzunc yie mbuo bungx lorz dongh Ziouv bun paaiv njiec bun yie mbuo zoux nyei buonc gong. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo mouz laanh mienh ih zanc muangx jienv nyei, nqa'haav hingv aengx bungx muangx nyei, bun yie mbuo maaih ging hnyouv taux yie mbuo nyei cai-doix, ging hnyouv taux yie mbuo nyei fu'jueiv, ging hnyouv taux Ziouv nyei gong yiem jiu-baang gu'nyuoz, dongh Ziouv Tin-Hungh bun paaiv njiec nyei buonc, yie mbuo maaih nyei ziangh hoc, yie mbuo maaih nyei qangx oix zuqc liuc leiz wuov, bun yie mbuo ei jienv naaic liuc leiz. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun se gorngv haaix dauh maaih mueic jieqv nyei hnyouv yiem hnyouv gu'nyuoz bun yie mbuo cai-doix fai bun yie mbuo hmuangv doic nor, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun naaiv nyungc nzungh, bun naaiv nyungc nyim maiv haih zunx, bun naaiv nyungc nzungh haih ndo wuov nyei huv waaic nzengc mingh, mv dungx guqc nyaah yiem yie mbuo nyei maengc, zoux bun yie mbuo haih baamz zuiz dorngc Ziouv fai zoux bun yie mbuo haih zoux cuotv mienh maengc nyei sic. Zaangc Diex, yie mbuo gengh mau haic. Zaangc Diex, yie mbuo gengh qiemx zuqc meih haic. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo yiem norm baamh gen maaih ziex nyungc yuoqc yie mbuo, zoux bun yie mbuo hungh heic nyei dorngc meih. Mv baac yie mbuo bangc meih, kaux meih benx yie mbuo wuonv haic nyei gorn-ndoqv, dongh bieqc hnyouv yie mbuo, zanc-zanc korv-lienh yie mbuo yaac nyaangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex nyei waac ganh benx ndie zorc jiu-baang mienh muoz-doic nyei hnyouv. Haaix dauh ninh mbuo maaih mun hnyouv, ninh mbuo maaih mau, maaih kouv, maaih aqc, buangh zuqc haaix nyungc zeqc naanc, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh hluo taux ninh mbuo, piun taux ninh mbuo, yaac aengx puangv jienv ninh mbuo yiem Ziouv nyei ba'zangh orn oc, bun yie mbuo hingh jiex yie mbuo nyei win-wangv, dongh hnoi-hnoi muonz-muonz nduov yie mbuo baamz zuiz dorngc meih wuov dauh Saadaan zoux nyei gong oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih tengx yie mbuo longc nyei ziangh hoc njiec mbuo naaiv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng, laengz zingh laaih aeqv, ih muonz dorh jienv Ging-Sou nyei waac dorh jienv ndau wuov hmuangv doic nyei 10 diuh lingc taux naaiv se taux 17 da'betv oc, diuh nzunc naaiv taux ndau wuov da'juov caux da'ziepc. Laengz zingh aqv nor. Se laengz zingh ndau wuov mienh mbuox oc, yie naaiv caux maaih camv laanh nyei, mv guangc yie mbuo caux jienv mbuo yiem tengx ih zanc. Hnangv nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei bueix m'njormh hnangv bun baengh orn nyei aengx mbenc jienv mingh zoux leiz-baaix saah fin-saeng aqv. Hnangv bun mbenc jienv mingh zoux leiz-baaix. Hnangv nor se setv nzunc mbuo naaiv oc, nqa'haav mbuo muangx diuh nzung. Laaih bye bye mienh muoz maah. Baengh orn nyei oc. Mv duqv la'kuqv maaih zomv daamv oc. Yie la'kuqv lorqc, duqv yietc nzunc yie la'kuqv loh. La'kuqv naaic za'gengh haiz ninh mbuo qiex jiez naaic mbuo yaac heuc mun haic. Njoux Ziouv Yesu, duqv benx baamh mienh, dongh corc duqv corc caux Zaangc Diex yiem jienv, duqv zeiv nyungc-nyungc yaac zeiv cuonx maanc muonc, duqv zoux ziangh maengc yietc zungv nyei gorn-nyuonh. Yesu Giduc, meih se zoux Njoux Ziouv. Ninh zungv jangx ziux muangx haic nyei lungh ndiev. M'zing maengc mienh haih mangc duqv buoqc jauv. Zaux mbaaix nyei mienh, ninh mbuo yaac haih yangh jauv. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh taaih zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daaih mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Zipv zien nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv zoux yungz dorn tengx baamh mienh teix zuiz. Ninh zuqc mienh daic weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueih jienv zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daic ninh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx njiec daaih. Zipv sienx nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz.